Эмиэ үсүгэр киирэрдии кэллэҕим дии дьигинэ. Уонна ити бэһэ бастыыр же көрүммэр, бэйэм же көрүммэр. Владимир Владимир Федоров. О, Казахстан болла! Уонна! Владимир Федоров! Эҕэрдэ Айра спортивнай YouTube канал сурутааччылара, төрүт көрүҥү сэҥээрэн көрөөччүлэр, ол курдук оттон бүгүн тохсус төгүлүн ыытыллар тоҕус томтор оонньууларын иккис күнэ. Бүгүн биһиэхэ 5 көрүҥ буолуоҕа, 10 бастыҥ боотур уолаттарбыт тахсаннар илин-кэлин түсүһүүлэрин биһиги каналбытыгар көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оннуттан бу биэри тахсарыгар күүс-көмө буолбут Ночная охота булт маҕаһыыныгар биһиги барҕа махталбытын тириэрдэбит. Оннуттан түгэннэн туһанан Сахабыт сирин олохтоохторун ыҥырыа этибит. Ночная охота өҥөтүнэн туһаныҥ. Киириҥ, сылдьыҥ, өрүүтүн эһигини күүтэллэр. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги буллаҕына бу бүгүҥҥү биэриибит тахсарыгар күүс-көмө өйөбүл буолбут Ночная охота маҕаһыын атыылыыр точкатыгар кэлэн турабыт. Оннуттан бу аадырыһа Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр турар Кирова уулусса 18 нүөмэрдээх дьиэтигэр Б блокка Сити Маркет атыы-эргиэн дьиэтигэр баар уонна бу көрөрбүт курдук үрдээх элбэх удамыр сыаналаах элбэх табаар ассортимена баарын көрөбүт уонна бу маннык курдук эр дьону булчуттары байанайдаах бултаах буоларгыт туһугар барыгытын ыҥырабыт уонна таһалкыы табаардары көрүөххэйин. Ол курдук ночная охота маҕаһыынтан саамай сүрүн уратыта диэххэ да туох буолар. King Hunter диэн биллэр бу булчуттарга аналлаах таҥаһы, сабы бэлэмнээн таһаарар тэрилтэ официально дилердара буолаллар. Онон үрдүк хаачыстыбалаах таҥаһы кэтэҥҥит, эһиги байанайгыт өссө үрдүк таһымҥа таххан биэрэр. Ол курдук маҕаһыыммытыгар сүрдээх элбэх квадрокоптер арааһа баар. Көрөбүт. Оннуттан билигин саамай атыыга флагман диэн этиэххэ нууччалыы эттэххинэ ол курдук DJI Mini 4 Pro диэн үрдээх дьон сөбүлээтэ уонна үрдээҕин туттар буоллулар. Онон бу кини туһунан кылгастык кэпсиир буоллахпына 4-5 мүнүүтэ көтөр батареята 15 километрга тиийэр биир батареята онтон кини үс батареялаах ол аатыттан үрдэ элбэҕи эһи уһулуоххутун сөп көтөр радиуһа 5 километр буолар оннуттан хаама үчүгэйэ зума үрдэ үчүгэй ыйааһына чэпчэки оннуттан дьэ сылдьарга дьоҕус көрүҥнээх, онон кэлэҥҥит көрүн, сылдьыҥ, атыылаһыҥ. Да уонна бу көрөрбүт курдук оптическай прицеллар бааллар, оттон ол аата оптика дии, норуокка ааттарынан. Онно то Айрей фирма диэн таан дойдуга эмиэ үрдээх күүскэ биллибит аатырбыт фирма буолар, онон оптиката да баар, тепловизора да баар, онон булчуттар хайаатар даҕаны кэлэҥҥит куоракка эрэ кэллэргэ хайаатар даҕаны бу маҕаһыҥҥа киирэҥҥит көрүҥ, оннуттан булка, алка сылдьарга, сиргэ-уокка сылдьарга туһалаах малы алы ыларгытыгар ыҥырабыт. Армитек фирма фонарьдара бааллар, сүрдээх элбэх көрүҥэ, уоннатон камера араастара эмиэ бааллар, холобура DJI Osmo Pocket, DJI Osmo Action 4, GoPro, оннуттан бу бултуу сылдьар кэмнэргитин, олоххут араас түгэннэрин эһиги камераҕа устуоххутун баҕарар буоллаххытына бу Ночная охота маҕаһыыҥҥа эмиэ бу инники күөҥҥэ сылдьар камералар араастара баар. Дьэ уонна бу курдук этэн тураммыт Ночная охота биир эмиэ сүрүн уратытын этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук араас табаардарга алтаттан 12 ыйга эн төлөбүрэ суох рассрочка ылыаххын сөп. Уоннаттан холобура эн улууска бааргын эбэтэр тэйиччи бааргын хатаан кэлбэт буоллаххына эйиэхэ үлэһиттэр сүбэ-ама буоланнар онлайн заказ оҥорон биэрэллэр. Онон булчуттары, эр дьоннору байанайдаах буоларгыт туһугар тобу Ночная охота маҕаһыын өҥөтүнэн туһанын, барыгытын ыҥырабыт. Оннуттан бу канал көрөөччүлэригэр, сурутааччыларыгар биһиги этиэхпитин баҕарабыт. Ночная охота маҕаһыын биһиэхэ өйөбүл буолбутуттан биһиги олуһун диэн астынабыт. Ол курдук спортка бу курдук биһиги бэйэбит уолаттарбыт, урбаанньыттарбыт киирэн истэхтэринэ спорпут өссө үрдүкү чыпчаалга тахсыаҕа, спортсменнарга өйөбүл баар буолуоҕа. Онон түгэнинэн туһанаммыт Ночная охота маҕаһыыныгар биһиги ситиһиини баҕарабыт элбэх атыылаһааччыны уонна оттон байанайдаах булчуттар куруутун бу маҕаһыыҥҥа кэлэргитигэр ыҥырабыт. Эйгэттэнни тарыйаны илбикити. күүтэн сипсийэ кэпсэтиэ Эрэнэнни көппүттэнни көҥүл халкын уттаҕын ыймахтаан астынан түөс муҥунан тыыныахха Сунуохха Дэрэ билигин иккис күммүтүн саҕалыыр көрүҥүнэн үс төгүл үс көрүҥэ буолуоҕа уолаттарбыт да кэлэннэр эттэрин хааннарын уһуннаран турукка киирэ сылдьаллар. Оннуттан дэ манна бу көрүҥҥэ биһи фаворитынан атах оонньуутун маастарын Ньургун Лаврова ааҕабыт олорон боотурдар бары даҕаны бэлэмнэрэ олус үчүгэй. Онон дьэ эгил-тэгил түсүһүү буолара буолуо. Дэрэ күндү көрөөччүлэр, спорду сэҥээрээччилэр ол курдук тоҕус томтор оонньууларыгар бэһис көрүҥмүт үс төгүл үс көрүҥэ буолар. Онон дьэ билигин манна бастакынан сэрэбиэй быһыытынан Амма ааттааҕа Меркантим Рахматуллин саҕалыаҕа. Меркантим Бээтин личная 33 метра диэн мааҕын иһитинэрбитэ. Мирхантим Аммалуха. Бэлэмнэнэр Семен Аммосов Чурапчы. Дэрэ Мирхантим Рахматуллин. Дэрэ Мирхантим Рахматуллин иккис күнү хаҕалыыр. Үс, биир, икки, үс! Дьарада. Мирхатим Рахматуллин бастакы холонуутун түмүктээтэ. Дьэрэ, ыстанар секторга Чурапчы уола Сэмэн Аммоһаптакка. Аммосов Семен Чурапчы, бэлэмнэнэр Тонтонов Тойтонов Антон Нам. Дьэрэ, Сэмэн Аммоһап сылаҥ уола барда. Үс, биир, икки, үс. Аммосов көтүрүүтэ баар буолла. Баар. Астана секторга Антон Тойтонов Намылуха. Антон Тойтонов төрт көрүн көннүттэн Антон Тойтонов бес Эксили Боотура күрэх муҥутуур кыайыылааҕы уонна тоҕус томтор оонньууларыгар быйыл төрдүс төгүл кыттар. Антон Эра, Тойтонов, Эҥсиэли Антон хочото. ыһытаан-хаһытаан турукка киирэр, оннуттан билигин үс төгүл үс көрүҥҥэ ыстаныыларын саҕалыаҕа. Үстэ кылыы, үстэ бур, үстэ куобах. Дьэрэ Антон барар. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэрэ Антон Тойтонов бастакы холонуута бар. Таатта талыы уола Арка Максимов бастакы холонуу. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс! Дэрэ, хайдар матта көрөрбүтүнэн бастыҥ ыстаныы буолла курдук көрөбүт. Дэрэ! Лавров Ньургун Чурапчы. Ньургун Лавров, Чурапчы чулуута, Одьулун спордун маастара. Ыччата ыстанарын көрөбүт, атах оонньуутугар спорт маастара. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс! Ньургун Лавров! Онно тобу үс төгүл үс көрүҥҥэ кини лидер. Атах оонньуутун маастара. Бэрэ да Дабыт Колесов ыстанарын көрөбүт. Бэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн 14 очколаах иккис миэстэҕэ иһэр. Бэрэ Дабыт сүүрэр уонна токолонуутун оҥорор. Биир, икки, үс, биир, 2, 3, 1, 2, 3! Дәрэ доҕор, Давыд Колесов! Федоров Владимир былырыыҥҥы 2-сүүрбэ сыллаах тоҕус томтор оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа. Саха Республикатын спордун үс көрүҥэ маастара. Ол иһигэр атах оонньуутугар эмиэ Дара Владимир Федоров, Ньурба Ньургунастала 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3! Дьэрэ доҕор! Бииртэн биир чулуустанар. Уонна Болуодьа билигин түһүлгэтигэр махтаныахтаах. Хүрбэ тоҕус, сүрбэ сэттэ. 29 метра, хүрбэ сэттэ метр. Bir, iki, үс, bir, iki, үс, bir, iki, ох! Дьэ доҕор, попытка буолла. Дмитрий Петров арый разбегын сыһыстанна курдук көрдүбүт. Күрэҕин муутур кыайылаҕа. Bir, iki, үс, bir, iki, үс, bir, iki, үс! Алексей Ефимов, Мома, хоту-хоһуна сүрдээх үчүгэй ыстаҥаны көрдөрдө. Истэҥнэр барыта быһах улуйан биир кирпигэ ыстанайыллар. Bir, iki, үс, bir, iki, үс, bir, iki, үс! Павел Друзьянов! Павел Друзьянов, биир дойдулаахпыт. Байбал Друзьянов көрдөрүүтэ. 30 метрэ 15. 30 метрэ 15 сантиметр Байбал Друзьянов. Дьэ Ол иккис курдук холонууга бастакы холонуу кэнниттэн 30 метр 16 сантиметр көтөрүүлээх Давыд Колосов Амма Мэҥэ инники күҥҥэ. Bir, iki, үс, bir. О, попытка! Меркантим Рахматуллин попыткалаан кэбистэ. Дэрэ, ыстанар секторга хэмэн Аммосап. Чурапчы ылаҥын ыччата. Тоҕус томторон ньуутуга боронса медали кэтэһдьибита. Биир, икки, үс! Биир, икки, үс! Дьэрэ, Сэмэн ыстанна. Оҕолор араас буолуохтара, ыстанан иһэр киһиттэн. Антон Тойтонов. Оо, дьэрэ, Антон Тойтонов иккис холонуута хатаммата. Дьэрэ да, Аркан Максимов Көрдөрүүтэ 27 миэтэрэ этэ, билигин да тупсарыыга барар буолуохтаах иккис холонууга. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэрэ. Дьэрэ Максимов Бархан Тааттачата биир иккис холонууга ыстанна. Дьэрэ Ньургун Лавров Саха сирин атах оонньуутун спорт маастара. Биир, икки, үс. О, попытка буолар манна. Попытка, попытка. Стоп, стоп. Попытка диэн буолла. Икки, икки эрэ кылын оҥордо. Давыд иккис холонуутугар барда. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс! Давыд Колесов отут аҥаарылла дуу суох көрөхпүт билигин. Владимир Федоров ыстанар. Давыд Колесов икки холонуу кэнниттэн 30 метрэ 91 сантиметр көрдөрүүлээх бастаан иһэр. Спордун маастара Владимир Федоров Ньурба. Дьэрэ Ньурба Ньургуна. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Попытка диэн буолла. Разножкадаан кэбистэ, онон оттон билигин үһүс холонууга Болуодьа өссө тупсарарга дьулуһуохтаах. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, ох, дьэ доҕор. Атах уйбата, сүрүөх уйбата. Дьэ доҕор, барда. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэ доҕор. Алексей Ефимов бу көрдөрүүтүнэн үс иһигэр лаппа чугаһатта. Байбал Друзьяров мааҕын 30 метрэ 4 сантиметр түспүтэ. Бэлэмнэнэр үһүс холонуга Рахматуллин Мирхатим Амма. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэрэ. Байбал куобаҕа хатаммата курдук көрдүбүт. Антон Тойтонов, Намылуха. Биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дээрэ Антон Тойтонов холонуутун түмүктээтэ. Дээрэ аркан станыты көрө биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дээрэ холонуу бар. Максимов дьэ көрдөрүүтэ баар буолла. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс! Дьээрэ Ньургун Лавров ыстанна. Уоннаттан задняйын туттар, арааһа улахан эчэйии буолбатар диэн дии баҕарабыт. Давыд Колесов ыстанар. 30 метрэ 91 сантиметр көрдөрүлээтэ тупсарыыга барыахтаах. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3! Нырыла Колесов Давид Сыгаев теребернер. Давыд Колесов! Курдук. Я бу күнү ыстыны күрәгін түмүктәтә. Үз булундун орду. Дәрі Астана секторга Владимир Федоров. Дәрі Владимир Федоров, эгин Былырыын ыытыллыбыт тоҕус томтороонньуларын муҥутуур кыайыылааҕа Бараҕабыт биир, икки, биир, биир, икки, үс. Биир, икки, үс! Владимир Федоров былырыыҥҥы тоҕус томтороонньутун муҥутуур кыайыылааҕа. Эйигитигэр Владимир Федоров, күөх ньурбалууттан. Дәрә Дмитрий Петров устунарын көрөбүт. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дәрә Дмитрий Петров холонуутун түмүктээтэ. Икки бастыка холонуута хатамматаҕа. Дьэ, икки бастыка холонутугар табыллыбакка гынан үс холонутугар дьэ бу результат биэрдэ. Дәрә Алексей ыстанар көрөбүт. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, Биир, икки, үс! Дьэрэ лаппа эттэ курдук көрдүбүт. Дьэрэ Алексей Ефимов көрдөрүүтүн кэтээбит. Дьэрэ бу Үс холонуутугар Павел көрүҥү Друзьянов. түмүктүүргэ Чурапчы чулуута Байбал Друзьянов ыҥырыллар. Икки тыһыынча сүүрбэкки сыллаах оонньуулар кыайыылаахтара. Былырыыҥҥы оонньуу боронса призера Дьэрэ көрөбүт. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс! Байбал Друзьяна! Байбал бастыҥ көрдөрүүтэ 30 метрэ 15 сантиметр этэ. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, оттон биһиги иннибитигэр билигин аайы үс төгүл үс көрүҥҥүт түмүктэннэ, уон бастыҥ боотурбут тахханнар эгил-тэгил ыстанаталаатылар уоннаттан бастыҥ көрдөрүүнү Мэҥэ Хаҥалас боотура Давыд Колесов көрдөрдө. 30 метрэ 91 сантиметр көрдөрүүлээх эрэллээхтик бастаата. Иккис миэстэҕэ 30 метрэ 15 сантиметр көрдөрүүлээх Чурапчы чулуута Байбал Друзьянов таҕыста уонна үһүс миэстэҕэ Ньурба Ньургуна Владимир Федоров 29 метрэ 97 сантиметр көрдөрүүлээх таҕыста. Онон оттон билигин биһиэхэ алтыс көрүҥнүк хапсаҕай көрүҥэ буолуоҕа. Халбас харата хапсаҕайга дьэ кытаанах киирсиилэри оттон көрүөххэйиҥ. Уонна оттон бу сүрдээх элбэх көрөөччү мустубут. Уонна билигин үөрүүлээх аһыллыы буолуоҕа. Онон көрөн иһиэххэйин. Онно тобу курдук спорт фанаттарыгар мин спорт бырааһынньыгынан итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Өскөн хараххын утары көрдүннэр, хараххын куоттарар буолума. Өскөн доҕоргун өстөөхтөр көйдүннэр, быраҕан түҥкэҕэ куотума. Өскөтүн эйигин быдьардык үөхтүннэр, куттанан бөкчөччү туттума. Кылыскын умсары тутума Өлөр күн умун, кутталгын тумун Эр киһи буол, эр хоһун буол Хайдах да улуй, барытын тулуй Эр киһи буол, эр хоһун буол Хайада бэлэх омуктан саллыма, модун киэҥ санааннан самныма. Хайада бэлэх киһилиин хапсыһан, саатар бэҥ чиэскин харыстан. Дьэрэ. Дьэрэ иһитиннэрии баар. Ыһыах хапсаҕайа киин трибунаҕа үс чаастан ыытыллар. Онно Ябукабаалыста кыттыан баҕалаахтар баран суруттарын диэн ыҥыраллар. Үс чаастан Дьэрэ, түһүлгэҕэ муҥутуур кыайылаан быһаарар Түһүлгэҕэ хапсаҕай Константин кураҕы турар Рахматуллин Амма уонна Күөх Муннуктан спорт маастара Мэҥэ Хаҥалас Боотура Түөрт чаастан Давыд буолар. Онно Колесов баран суруттарын киирсэ диэн таҕыстылар. ыҥыраллар. Эбэтэр мас тардыһыытын муҥутуур кыайылаан Оо, тарабахтааһын буолла! Уонна Давыд ыксаабат! Оо, бастакы кыайыыталаах! Давыд Колесов! Оннуттан маастары отунан маһынан оҥорбоккун диэн бигэргэтии этиини оҥордо. Тэрэ кыһыл муннуктан хоту хоһууна Муома бэрдэ Алексей Ефимов, Алексей Ефимов Күөх Муома муннуктан уонна атах оонньуутугар Ньургун спорт Лавров маастара Чурапчы Ньургун улууһуттан Лавров. Дьолостер Ньургун Лавров 5 көрүҥ Көкөсө түмүгүнэн киирдилэр. төрдүс миэстэҕэ иһэр. Онно бээһэҥҥи күн кэнниттэн кини үһүс миэстэҕэ испитэйбит буоллаҕына үс төгүл үс көрүҥ кэнниттэн балаһыанньа уларыйыа диэн буолбута. Онно дьаттан киһи соһуйуоҕар Ньургун Лавров Дьэрэ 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 дьэрэ. Төрдүс Хамсыы миэстэлэннэ. бара турар дьэ. Үс төгүл үскэ. Хамсыаннар. Ок, да да үрдээчү табиини көрдөрөр Алексей Ефимов. Алексей Ефимов. Хоту хоһууна. Многоборьенан эрчиллэр уол. Саха многоборьетынан эрчиллибит Ок, хайдах курдук халбархай хамнаныыны көрдөрөн ыраас кыайыны этистэ Алексей Ефимов. Мома. Алексей Ефимов Мома. Күрэхтэһиибит лидердэрэ таҕыстылар. Бэлэмнэнэллэр иккис эргииргэ 19 кыайыы очколаах Кыһыл Мутуктан Ньурба Ньургуна Чурапчы. Владимир Федоров былырыҥҥы тоҕус томтор оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа уонна Ерегин кыайыылаах Кыыс тоҕус томтор Ньурбаларыттан оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа Чурапчы чулуута Владимир Байбал Федоров Друзьяна. Байбал уонна 5 көрүҥ түмүгүнэн Чурапчы 11 бөҕөһө кыайыы очколаах. Павел Друзьяна. Дьэ доҕоор. Кытаанах хапсыы. Лидердара Бу уолаттартан Дыгын оонньуутун түһүлгэтигэр хапсаҕай көрүҥэр сүрдээх элбэхтэ киирсии буолуохтаахтар. Владимир Федорович Баллардов. Ахсан икки нолго. Владимир Табалынан кыайара була өссө биир баал. Ахсан үс нол. Владимир Федоров бастакар киирэн үс нол ахсаанынан кыайан этистэ. Чурапчы. Ол кэмҥэ манна иккис эргииргэ саҕаланна. Бастакы эргииргэ кыайыылаахтар Дмитрий Петров уонна Сэмэн Аммосов таҕыстылар. Дмитрий Петров Антон Тойтонову биир-биир ахсаанынан кыайбыта. Оттон Сэмэн Аммосов Аркан Максимовы биир наал ахсаанынан абырыйбыта. Онон дьэ, билигин уолаттарбыт бу эргиир кэнниттэн үһүс эргииргэ таххаллар, хайдах да балаһыанньаҕа. Дьулустан Магависин кэнниттэн наар иккис миэстэни ылар. Ол да Дмитрий сүрдээх сүрдүк хонноҕуттан оххон атахтаан көрөр маана Антоҥҥа үс төгүл тохторуйан атахтаан көрбүтэ. Ол эрэн илиитин холбообото. Сэмэн туора оххор Дмитрий сиһиттэн холбуон баҕарар. Күүс уох өттүнэн отто Сэмэн балайтарбат. Дыгын оонньуутугар быйылгы дыгыҥҥа Хас биирдии кыттыахтаах хамнаныыны Айсен Бутур утары хамнанынан кытта сылдьар диэн утары көрсөн иһэр. Уонна иһин балачча Ол дарабахтааһын буолла. Уонна Сэмэн Аммоха кыайыны ытыста. Иккис дьон кыайытын хурунна. Атта Дмитрий Петров икки эргиир түмүгүнэн биир кыайыылаах, биир кыайтарыылаах Семен Аммосов, Чурапчы улууһа. Дьэ эрэ түһүлгэҕэ Антон Тойтонов кыһыл муннук, Кыһыл Кэнсиэни муннуктан хочотун Антон баатара Тойтоновнан, уонна күөх күөх муннуктан муннуктан Архан Архан Максимов Максимов Таатта. Таатта талыы буола. Тустууну көхтөөхтүк уонна олох ханнык даҕаны дьиэк биэрбэт Дьэ эрэ курдугунан атахтааһын буолла Антон Тойтонов атахтаата. Дьэрэ дьэрэ туох эрэ буолар, туох эрэ буолар. Антон ыксаабат уонна ыраас кыайыытыан Антон Тойтонов үһүс эргииргэ биир кыайыылаах, биир кыайтарыылаах тахсан Антон Архан Максимов хапсаҕай түһүлгэтиттэн Ыраас туораата. кыайыытысты Нам Ботура Антон Тойтонов. Дьэ түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан Меркартим Рахматуллин Амма, күөх муннуктан Бастакы эргииргэ кыайыылаах Хоту хоһууна Муома бөҕөһө Алексей Ефимов. Меркантим Рахматуллин манна кыайтарар түгэнигэр күрэхтэһииттэн туоруохтаах, онон дьахайаатар да кыайыы иһин дьулуһуохтаах. Онтон Алексей Ефимов хапсаҕай көрүҥэр үрдүкү үктэлгэ талаһар буоллаҕына манна хайаатар даҕаны кыайыыны ситиһиэхтээх. Тэҥ сайдыылаах ыччат Муома бөҕөһө Алексей Ефимов бу сүүрүүгэ иккис миэстэлэммитэ. Ыстаныыга. Оо, дара буолла. Дара Алексей Ефимов. Онна таҕынан алыйан ыраас кыайын иккис дьон кыайы тоҕурунна. Онтон Меркантим Рахматуллин икки кэннэ хапсаҕай көрүҥүн түмүктээтэ. Алексей Ефимовка эҕэрдэ буолуохтун. Иккис Алексей Ефимов! Түһүлгэҕэ дьэ манна кытаанах хапсыы буолаллара Кыһыл муннуктан Дабыт Колесов Владимир Федоров уонна күөх муннуктан Ньурба Ньургуна Владимир Федоров Давыд Колесов десербаллар Дабытта хапсаҕай финала иккис эргииргэ буолар буолла биһиэхэ Давыд Колесов Владимир Федоров уолаттартан Дыгын сүүмэрдиир көрөхтөрүгэр Дыгын да түһүлгэтигэр киирсэллэр да Оннуттан араа-бараа Дабыыт эмиэ кыайааччыбыт түгэннэрдээх. Ол дара-бахтаан буолла. Коробкабыт! Тирэх диэн баар. Ахсаан биир нал. Владимир Федоров Ахсааны биир нал оҥордо. Агдырма! Сөттаа сөттүттэн көрдө Дабыт. Дьэ диэн маннык буолуохтаах. Хаттардаары араас хамнаныылары оҥороллор уолаттар. Дьэрэ бээтин хам Күөх муннуктан Владимир Федоров кыайда. Ол гынан баран дьэ бээтин хамнаныытыгар ылбытыгар Давыд Рыскуйдаан тэбэн көрдө. Уонна билигин Владимир Федоров иккис эргиччи кыайыылаах икки кыайыылаах таҕыста онтон Давыд Колесов иккис эргииргэ биир кыайыылаах биир кыайтарыылаах таҕыста. Ол эрэн билигин даҕаны туох да түмүктэнэ илик. Уолаттар олох сытыы хапсыыны көрдөрдүлэр. Дьара түһүлгэҕэ Байбалыл Дьара ол кэмҥэ икки Чурапчы уолаттара таххан түһүлгэни үллэстэллэр. Кыһыл муннуктан Ньургун Лавров, күөх муннуктан Байбал Друзьянов. Ньургун Лавров бастакы эргииргэ кыайтарыылаах, онтон Байбал Друзьянов бастакы эргииргэ эмиэ кыайтарыылаах. Манна кыайтарбыт бөҕөс түһүлгэттэн туоруур. Дэтибээбит диэки тардан бараммыт Ньургун Лавров Арыйа таҕылбата, онон Байбал Друзьянов үһүс эргииргэ биир кыайыылаах, биир кыайтарыылаах тахсар. Нэрэ, түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан Дмитрий Петров, Бүлүү Боотура 2023 сыллаах улахан түһүлгэ кыайыылааҕа, күөх муннуктан спорт маастара Дабыыт Колесов Мэҥэ Хаҥалас, Дабыыт былырыыҥҥы тоҕус томторонньуутун Үрүҥ көмүс призера 2016 сыллаах Аммаҕа ыытыллыбыт ыччат ыһыаҕын кыайыылааҕа буолан Синтай тракторынан наҕараадаланна. 2018 сыллаах республика боруонса призера уолаттар биирдии кайтарыылаахтар. Хапсаҕайга хамнаныыларын көрөр буоллах. Оок дара дабыт өссө атаҕын оонньоон көрөр. Атахтыыр уонна дьэ күүһүнэн барчалаан Кыайыылары итиээччи Дьокоровка утары тахтыатын уонна үс наал ахсаанынан кыайыыны итиэн төрдүс эргииргэ икки кыайыылаах биир кыайтарыылаах тахсар Давыд Колесов. Онтон Дмитрий Петров Бүлүү Боотура хапсаҕай күрэҕин үс эргиир кэннэ түмүктээтэ. Дээрэ ол кэмҥэ үһүс эргииргэ сэттэ боотур хаалан сырыттаҕына икки кыайыылаах Сэмэн Аммосов күөх муннук Биир кыайыылаах, биир Ким кыайтарылаах Антон хапсаҕай Тойтонов түһүлгүттэн кыһыл муннук. кыайыылаах тахсар эбит иһин Дьэ да иккиэн хапсаҕай Антон Тойтонов халбас харатын толору баалаабыт уолаттар. Семен Озов. Хапсаҕай халбас харата. Элбэх түһүлгэ кыайыылаахтара хотуулаахтара. Онно тыйааһын өттүнэн даҕаны уолаттар көрдөхпүнэ баралар дьэрэ Антон Хүддач өйдүк хамнатан атахтаан көрдө. Эбэн атахтаата. Эбэн атахтаата ол гынан Антон көмүскэнэр. Свисток баарата доһо хататы дьон балла ол гынан баран Сэмэн Аммосов Сэмэн Аммосов үһүс кыайыыта уһурунна Антон Тойтонов үс эргиир кэнниттэн күрэхтэһииттэн туораата. Дэрэгиниитигэр Ньурба Боотура Владимир Федоров хапсаҕайбытыгар уонна Муома төрдүс эргиир хаҕыланыаҕа. Алексей Ефимов. Ыйаан өттүгэр улахан араастаһыы баар. Бу уолтар Күүс былырыын оҕонньонон ыытыллыбыт тоҕус Владимир томтор Федоров түһүлгэтигэр күөн улахан. көрсөргө утары көрсө Ол гынан баран туруктаахтар. да Алексей Ефимов үрдээх түргэнник хамнаныылардаах. Былырыын көрсүһүүлэрэ түрдээх хатыһыылаахтык барбыта. Алексей Владимиры атахтыы да сылдьыбыт курдук өйдүүбүн. Алексей Ефимов бааллар доо! Ол иһин да билигин Владимир Федоров Владимир Федоров десе бааллар доо! Бу хапсыһыыга кыайар түгэнигэр балаһыанньата лаппа тупсуохтаах. Дэрэ көрөөччүлэр Алексей Ефимов төрдүс эргииргэ Тэбис ханнык ыалдьаллар. балаһыанньа атаххар. Дьадаҥ Көрөөччүлэр Владимир Федоров иһэр. Хайыгар иһиллэр. Алексей төбөтүн иһигэр тугу буһара хатара сылдьарын Алексей олоон Ефимов билбэппит. Атахтаан буолла! Алексей Ефимов атахтаата. Ол эрэн Владимир Федоров көмүскэннэ. Дьэ көрөн кэбиһиҥ. Владимир Атахтааҕын Федоров Алексей Ефимов Сан биир баалы өссө уһуннар Владимир Федоров ахсаан 2-0 буолла. Утара тахтаһыы буолла. Өрдөөх тыҥааннаах Даа билигин Алексей олох Тэбистэн уолаттар бөҕөннөрдүлэр. Утара тахтаан көрдө. Онно билигин эккирэтиигэ сылдьар. Ахсаан 2-0. Владимир Федоров Ньурба Ньургуна кыайан Атахтааһын буолла. Аа, Кырыга туора хамнатан көрөр. Өссө бүгүн атахтыыр. Алексей Ефимов иккис үһүстээн тохторуйан атахтаата ол гынан бар. Оо, Владимир Федоров! Ырас кыйыны диэн үһүс эргииргэ үс кыайыылаах үктэнэр. Онтон Алексей Ефимовы хайҕыгары тустаахпыт түөттэ. Тохторуйан атахтаан көрдө. Тыҥааһыннаах үрдүк таһымнаах хапсыһыыны көрдөрдүлэр. Павел Друзьяна уонна Кэпсэппэтэх Семен буоллахтарына Аммосов кыайыахтаах буоттан дии. иккиэн Чурапчылар иккиэн Дьэрэ Сылан нэһилиэгиттэн икки сылан Кырдьаллар бастыҥ уолаттар. ыччаттара турдулар. Уонна Дьаатахханнар кыһын муннуктан Байбал Друзьянов, күөх Ким муннуктан кыайара Сэмэн Аммоһап. Байбал Лучше икки биллибэт. кыайыылаах, биир кыайтарыылаах, Сэмэн үс кыайыылаах төрдүс эргииргэ таҕыста. Дьэрэкки Уолаттар да Чурапчы ыччаттара биир хапсаҕай туонатыгар араас сылларга күөн тоҕус көрсөн томтор күрэс былдьаан мэдээллэрин эрэллэр. Кыһыл Түллэҥниир муннуктан түөстэрин биһиги кэтэһэ сылдьыбыт уолаттар инники Байбал икки тыһыынча аан сүүрбэ дойду икки күөн сыллаах тутта тоҕус сылдьар томтор оонньуутун сахалыы кыайа сылдьыбыта Монголияҕа онтон Сэмэн быйылгы Дыгын оонньууларыгар кыттар тоҕус томтор бырааптаах оонньуутугар боруонса бастыҥ мэдээли 12 кэтэһэ сылдьыбыта. Онтон былырыыҥҥы Монголия түһүлгэҕэ иһигэр Сэмэн киирбит кыттыыны Павел ылбатаҕа. Друзьяна Байбал былырыыҥҥы түһүлгэ уонна боруонса километры мэдээлин көк кэппитэ. муннуктан тоҕус томтор оонньууларын 2017 сыллаах боруонса үһүс миэстэлээҕэ Семен Аммосов. Дьара Сэмэн илиитин Дьэрэ баайар Семен Байбалы Аммосов дьиэшлээри бу түһүлгэҕэ бааргыттау. иккиэн Павел Друзьянов дьиэшэ бааллар Чурапчы доо. Дьэ бу киси элбэҕи быһаарар буолуохтаах. Байбал бу хапсыһыыга кыайтарар түгэнигэр хапсаҕай көрүҥэр биэс күүстээх иһэр киириэҕэ. Ол аата кини муҥутаан алта көрүҥкэнтэ 16 кыайыы школаныахтаах. Ол гынан баран Байбал ол туһунан толкуйдаабат да буолуохтаах. Манна олох хайаатар да кыайыылаах кыайырдыы таххыбыт буолуохтаах. Владимир Федоров Владимир Федоров Баргиргэ Бу кэнниттэн биһиэхэ кулун тардыыта буолуоҕа. Ол кэнниттэн ох сааталлар. Хайда! Байбал друзьяна! Үрдээшэй ырас кыыс Байбал друзьяна! Уонна Хапсаҕай көрүҥэр бэһис эргииргэ үктэнэр. Эйгэтигэр Чурапчы бөҕө Оттон түөрт эргиир Павел түмүгүнэн Друзьяна! Сэмэн Аммоһов үс кыайыылаах биир Бөҕөстөргө кыайтарыылаах махтанан тахсар. биэриэхин Дээрэ түһүлгэҕэ Давыд Колесов, Көөх муннуктан Алексей Ефимов. Манна городок биири бэлиэтээн этиэххэ наада, уолаттар биирдии кыайтарыылаах сылдьаллар. Онон хапсаҕай бу бөҕөстөр кыайтарбыттара хапсаҕай түһүлгэтигэр 5 кыайыы очко тоһорунуохтаах. Манна халлааммыт үрдээх үрдүк күн көрөн турар, ол гынан баран улахан былыт кэлэн манна аҕыйах хаапыланы түһэрэн эрэр. Оор, дарабахтааһын буолла Оо, көрдүктэн көрөр, дабарахсыы болар болла. Көрөн кэбиһэххайын Алексей Ефимов! Алексей Ефимов кыайыыны итистэ диэн Давыд үөһээ сылдьар курдук этэ олорон билигин хатылааһыны улахан экраҥҥа көрдөрүөхтэрэ диэн кэтэһиэххэйин. Алексей Ефимов Ол гынан баран Давыд Колесов биэс кыайыылаах хапсаҕайын түмүктүүр. Алексей Ефимов кылбар быраҕыыны кыайан хапсаҕай түөрт күүстээҕин иһигэр киирдэ. Кытаанах хапсыһыы буолан эрэр. Семен Амосов Бэйсэргииргэ Кече баллар уолаттар төрт буолан хаала сылдьаллар. Владимир Федоров Владимир Федоров кыһыл муннук, күөх муннуктан Семен Аммосов. Дьэ манна Владимир Федоров хапсыһыытыгар бартыгар бастакы баалыла дьыбытай буоллаҕына билигин эккирэтиигэ сылдьар. Владимир Федоров. Оо, катахтааһын буолла! Уонна Владимир Федоров! Итэҕэтиилээх кыайыыны этистэ. Онтон Сэмэн Оммоһоп биэс эргиир кэнниттэн үс кыайыылаах, икки кыайтарыылаах хапсаҕай көрүҥүн түмүктээтэ. Оттон бу кыайыытынан Владимир Федоров хапсаҕай көрүҥэр бастыҥынан муҥутуур кыайыылааҕынан тахсар. Тоҕо диэтэр кини Байбал Друзьяновы уонна Алексей Ефимовы кыайбыта. Онон да билигин биһиэхэ үрүҥ көмүс медали былдьаһыы буолуоҕа. Дьэрэ, түһүлгэҕэ атаҕастылар Байбал Друзьянов Чурапчы чулуута уонна күөх муннуктан Алексей Ефимов хоту хоһууна. Кыайбыт бөҕөс хапсаҕай түһүлгэтин үрүҥ көмүс мэдээлин кэтиэҕэ, кыайтарбыт боруонса мэдээллэниэҕэ. Онтон Сэмэн Оммуоһап төрдүс миэстэлэннэ хапсаҕайга. Байбал Друзьянов дьиэлээх-уоттаах Чурапчы чулуута. Дьэ бу хапсаҕай күрэҕэр ким иккис, ким үһүс миэстэни быһаарар хапсаҕай буола турар. Ол курдук Чурапчы уонна Күөх Муннуктан Алексей Ефимов Алексей Ефимов. Алексей сүүрүүгэ иккис буолбута, тутумҥа үһүс буолбута. Онон дьэ, түллэҥҥит түөһүгэр Оо, кутар атахтааһын буолла! Алексей Ефимов атахтаата уонна ыраас кыайыыны диэн хапсаҕай түһүлгэ диэр иккис бочуоттаах миэстэни ылла Алексей Ефимов! Дьэ доҕор, ким эрэ дэннэ камераны пистолетинэн ытан кэбистэ. Оттон Байбал Друзьянов 14 кыайыы оскуолаах алта көрүҥ кэнниттэн лидердарга сылдьар. Кэрэ, биһиэхэ манна кулун тардыытыгар иккис паара таҕыстылар кыһыл муннуктан Дмитрий Петров, суох муннуктан Владимир Федоров. Дьэ, быраабылата биллэр. Ким сүнньүтэ кытаанаҕа, ол киһитэ кыайыылааҕынан таххыаҕа. Дьэ былырыын ыытыллыбыт Бүлүү бөлөххө уонна Илин эҥэргэ ыытыллыбыт. Дэрэ, стартарына. Да-да, Владимир Федоров аҥардасты. Айбаттаах соҕон эрэр. Ол гынан Дмитрий Петров сүнньэ тутта. Дмитрий Петров дьиэшэ бааллар дуу? Владимир Федоров. Владимир Федоров былырыын бу көрүҥҥэ эмиэ тэҥнээҕин булбатаҕа. Кыайыылааҕынан таххыбыта. Ол гынан баран атааканы тутан турар. Манна дьэ төлө барда даҕаны, төлө бардаҕына аны Дмитрий Петров атаакалаан эрэр. Дэрэ туораххан уонна чаҕылхай кыһыны уһурунар Владимир Федоров. Үс көрүҥ Бес Владимир Федоров Ньурба. Ити көрөн кэбиһиҥ сүнньүн сылатан баран туора оххон ажыйан кыайыны этистэ Владимир Федоров. Дьэрэ кыһыл муннуктан Давыд Колесов хапсаҕайга бэһис миэстэлэннэ. Онно кинини утары Архан Максимов таатта. Үрүҥ көмүс бэлиэтин хаайына Давыд Колесов Мэхаҥалас кыһыл муннуктан Давыд Колесов уонна Владимир Федоров алта көрүҥ кэнниттэн иккиэн сүүрбэлии очукуолаахтар. Бастаан иһэр Павел Друзьянов 14 көйө школаах. Онон дьэ бу көрүҥ эмиэ үрдээх элбэҕи баһаарыаҕа. Дьэ манна ким сүнньүтэ уйара Ат сүүрүүтэ саҕаланна иһитиннэриэхтэр уолаттар турар буолуохтара. Дьэ да Архан Максимов атаакатын тулуйар Давыд. Дьэ уолаттар киирсэллэр. Тэбис тэҥнэр. Ара көрдөхтөрө. Дьэ манна ким уһун тыыннааҕа хапсаҕайгаттан Уонна Ким Давид атаакатын тута аҕыйах хапсыһыны оҥорбута өр сынньаммыта биллэр. Дьэ бу Ол элбэхтэ күрэхтэһиллибэт күрэхтэһии. Балаһынньата хайдах эрэ Бу көрүҥүнэн устугураары гынна. Күөх просвета Архан Максимов бээтин дьэкки соһор. билбэттэр. Дьэрэ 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 дьэрэ. Архан Максимов атаакалыыр. Давыд сүнньэ бараары гынна. Хайаларын киэнэ басынан бараны судьуйалар олох көрөн тураллар. Манна топпо. Дьарада икки олох кып-кыраттан тутуһан турар. Yere кытаанах киси бара турар. Быабыт. Yere эттиги баранар кисите манна бар эбит. Оо, да архан олох хараҕын сүмэһиме тардан көрөр. Сүнньүтүн тутар. Ол гынан ман Давыд да. Иккиннини сүнньү барыа курдук. Таханнаталлар. Да-да, эткиэлэр сөги. О, Давыд Колесов! Давид Колесов! Давыд кадатын тосхойда. Олох бәтин жеке соһон ылан баран. Ол гынан баран арый бай опыт таһарта бу кисия Давыд Колесов кыайыны итиста. Уонна Кыһыл муннуктан Алексей Ефимов, күөх муннуктан Хаким Рахматуллин. Рахматуллин Мирхатиев. Дара уолаттар олордулар, билин старт бэриллиэҕэ. Уолаттар түһүлгэҕэ киирдилэр. Маны кулун да тардыыта диэн ааттыыллар, өһөс тоторбос дииллэр. Онтон ким хайдах ааттыырынан. Алексей Иванович бу көрүҥҥэ хайдах киһи буудук? Дара! Уна туох приему туһанар? Ох, да, Алексей олох. Дара, Алексей Хараманнайгыттан күүскэ такалаах Сүнньэ үчүгэй олох сүнньүнэн тардан. О, гана гана Мирхатимов тардар. Дere өстө өстө. Дere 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 тебистеннер тебистеннер. Ох, да да. Онна Алексей Ефимов. Момолуга. Алексей Ефимов. Оннаттан сүнньүрэ буолбакка или атах сис барыта күүрэр көрүҥэ. Төргө Тойтонов Антон. Иккис. Нам Павел Друзьянов. Дьэ, уолаттар арый сыыһа турбуттар. Антон Тойтонов кыһыл муннук, күөх муннуктан Павел Друзьянов. Арый сирэ сыырынньыта игин элбэҕи оруолун ньуур буолуохтаах. Сир кырса хахтаныа тур уолаттар тардыалаһаллар. Байбал кытаат диэн хаһыылар иһиллэллэр. Дьэ эрэ уолаттар олордулар. Иккиэн да кытаанах сүнньүлээх уолаттар. Күөх мунуктан Павел Друзьянов Чурапчы. Чэ диэн хаҕыны иһилиннэ. Дьэ уолга түһүннүлэр, уолга түһүннүлэр. Дьэ Байбал атаакалыыр. Антон тутар. Байбал атаакалыыр. Манна өссө сүнньүнү дьордойдааһын бар буолааччы. Антон да сүнньүтэ олох күүскэ тутта. Байбал эмиэ үрдээх үрдүк оторлааччытын харах-харахха тобулу көрөн маан тута сытар. Антон Тайтанов тише баллар Павел Друзьянов тише баллар Байбал Друзьянов хапсаҕай көрүҥэр үһүс миэстэҕэ таҕыста. Онон кини алта көрүҥ кэнниттэн 14 кыайыы оскуолаах. Оогдара туора оккуһуу буолла. Дьэ ити көрөн кэбиһин дьорнойдур, тардыалаһаллар. Дьара утары, утары олуйуу буолар. Байбал көмүскэнэр. Дьэ манна ким быата бастакы төлө барбыт кыайтарыаҕа. Табайбал аргыый аҕай тардыалаан, бээтин диэки аҕалан иһэр. Туора-маары уккуолаан, уолаттар утары. Ок, дарада! Антон Байалыннаны бээтин диэки тардыах курдук. Байбал олох өсөһөн турар. Өһөс торбос диэн ааттааҕа. Өпкө түбэһэр. Павел Друзьяна! Оо, да Байбал, быата бараары гынна да. Окса, дэрэ төлө ыытан быатын кэтэр. Оо, уонна Антон Тойтонов! Бу Антон киһисигэ кыайыны Тойтонов этистэ. Намылуна Антон Тойтонов! Дэрэ, кыл муннуктан Ньургун Лавров, көх муннуктан Дмитрий Петров. Лавров Ньургун Чурапчы Тааска түһэр диэн буолла. Бүлүү. Хапсыылара саҕаланна. Дмитрий Петров күүскэ хаҕаланыаҕыттан күүскэ хаҕалаата. Дэрэ Дмитрий Петров. Ок да дьарыдааны Ньургун Лавров атаакалаан эрэр. Дмитрий Петров хатанна, тутан олорор. Олоруо да оттон ытар. Ньургун Лавров көмүскэнэр. Ол гынан баанда Дмитрий Петров балаһынньаны быаны олох бээтин диэки хулбутардан аҕалла. Бэт кыра хаалла. Ол гынан баа манна сүнньүбүт баран хааллаҕына, быабыт баран хааллаҕына Ньургун кыайыыга Уонна Ньургун Лавров баран кэлиэ хайдах хотоҥҥолбор кыайыыны түспүтүн. Лети Дмитрий Петров быаны бээтин диэки ылаатын кытта Ньургун эмискэ атаакалаан бээтин диэки ылла. Бээһэ маска стойкалыыр буоллаҕына бүгүн эмиэ дэ манна бээтэ туспа албастардаан көрдөрдө. Дьэ да манна кытаанах киирсии буолан эрэр Сэмэн Аммуоһап Күөх муннук, кыһыл муннуктан Владимир Федоров Күөх Ньурба. Дьэккиэн даҕаны кытаанах сүнньүлээх уолаттар таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Аммосов Көҥүл Семен тустуу Чурапчы, хапсаҕай Күөх муннуктан Федоров Владимир түһүлгэлэригэр төһөлөөх элбэх киһи Семен Аммосов уонна Владимир Федоров. тутан хабан көрбүтэ буолуой. Семен Аммосов дьише бааллар дуу? Дьара Владимир Федоров. Хапсыһыыга хаҕалалааһын хаһытыы бэрилиннэ. Сэмэн атаакалыыр. Владимир көмүскэнэр. Уолтар. Владимир атаакалыыр. Дьэ олох абытай киирсии буолан эрэр. Эмэн бээтин диэки аргыыйаҕа соһор, ол гынан баран Владимир тутар. Владимир атаакатын Хэмэн эмиэ кэтэһэр. Уолаттар уу мутары көрсө туран. Көрсө сылдьаллар. Бэрэ, утары олойор Сэмэн. Владимир тэҥҥэ батыһан барар. Тугу-тугу гыналлар? Владимир Мохагас. Дэрэ, аны дьоҕурдаһыы барылара. Лаабытай кулгаах да кэһэйэр буолуохтаах. Сүнньү да уйар уйуута хас киһи айматтаан иһэр буолуохтаах. Оттола быаны эрийэ тутан кэбиһэриннилэр. Манна да эмискэ биир өттүгэр оххон көрдөҕүнэ хайдах буолара эбитэ буоллар. Владимир Федоров! Уонна Ньурба Ньургуна Владимир Федоров! Иккис дьоһун кыайыытын урунна. Уонна сүгүрүйээччилэргэ түһүлгэҕэ махтанар. Сэмэн Аммоһов Владимир Федоровка хабырыйтарда. Алексей Федоров старка баланнар. Аҕыйах сөкүндэнэн күндү биһиги билиэхпит. Олох харах-харахха көрүстүлэр уолаттар. Кытаанах көрүстүү буолла. Муома диэн кыайыылар иһиллэллэр. Стартарылынна. Алексей Хараманна кыттан атаакалыыр. Дабыт тутар. Да-да, бутай көрүстүү буолла. Дабыт ту Алексей ту. Онон хайда да күрэхтииттэн тураабат. Ол эрэн хайата кыайбыт дьэ күрэхтии биир диэннэн була Алексей атаакалыыр. Дабыт тулуйар. Алексей атаакалыыр Давыд Колесов көмүскэнэр. Уонна хоту хоһуна Алексей Ефимов иккис кыайыытын сурунна. Барыта чүнтүгүллэн утурдааччытын тардан бу көрсүү кыайыылааҕынан таҕыста. Алексей Ефимов бу кыайын. Дэрэ старт. Дэрэ Уолта түһүлгэ киирдилэр. Уже билин бэлэм биэрдэҕинэ уолта дэ түһүнүөхтэрэ. Дэрэ старт бэрилиннэ. Старт бэрилиннэ. Антон атакалаах аҕалыр. Архан көмүскэнэр. Онуоха Архан Максимов көмүскэнэр. Дерек Оксуй. Дьэ да. Уолаттар бэккэ туттулар. Кинилэринэн дьэ сүрү тардыаллар. Антон үчүгэйдик тутан олорор. Дьэ бу манна эмиэ туһунан албас. Баар эбэ кырдыха туһунан. Тиркал ньучуоттаха стиллээхтэр эбит, бөҕөстөр. Кэтиһэ түһэн бараннар түһүнүөхтэрин эмиэ Туора-маара хамнаан эрэллэр. Таманна кэтэһэн турдахха киһи сүнньэ олох быстар буолуохтаах, сиһэ даҕаны гыттара Антон Тойтонов уонна Архан Максимов Тастулуха. Антон Тойтонов диэки ыалдьааччылар бааллар турбут Сэттис көрүҥмүт буола турар. Архан Максимов диэки ыалдьааччылар бааллар тур. Антон да туора-маары хамнатан эрэр. Архан сүнньүтэ хасайдаан эрэр. Антон атакалыыр. Мите көстүбэт. Архан көмүскэнэр. Дere хачайдыыллар, хачайдыыллар, бөҕөстөр. Уксей! Көтөхүнэ Архан атакалата. Э, бэрэмэдэ диэн туманы сылгы. Билин окуталлар, онно бэрэмэдэ. Бэрэмэдэ көтөх. Бэрэмэдэ диэн. Дара киссибит. Hem балайда оннук баран эрэр. Уксей! Архан атакалыр, Антон көмүскэнэр. Архан бээтин диэки соһуутугар Антон туора оҕуста. Дьэ, тэбистэн курдуктар, тэбистэн курдуктар. Аны Антон атаакалаан эрэр. Антон да туора-маары хамнатан быаны сүөрэн эрэр. Архан көмүскэнэр. Уолтар уу Оо, дарада Архан быата бараары гынна. Сүнньүтэ тутарын тутар даҕаны. Антон араастаан туора-маары хон быаны сүөрдэ. Антон Тойтонов. Уонна кыайыыны ытыста. Антон Тойтонов. Сели хочотун боотура Антон Тойтонов. Уонна икки көрсүөлэртэн икки кыайыылаах эмиэ Түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан Мирхатим Рахматуллин Амма, күөх муннуктан Чурапчыттан Байбал Друзьянов. Уолаттар иккиэн кыайтарыылаахтар, онон манна хайаатар даҕаны иккиэн кыайыы иһин киирсэллэр. Байбал Друзьянов хара маҥнайгыттан бээтин диэки балаһыанньаны Мирхатим. Мирхатим синньэ тутар. Ол гынан Байбал да олох эрэллээх кыайыыны этистэ. Уонна биир кыайыылаах, икки кыайтарыылаах үһүс эргииргэ хардыылыыр. Оттон Мирхатим Рахматуллин өһөс торбос көрүҥүн түмүктүүр. Дэрэ түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан Ньургун Лавров Чурапчы, күөх муннуктан Ньурбаттан Владимир Федоров. Ньургун бу иннинэ Дмитрий Петров баһыйа туппута. Ох, сөдөрө Ньургун хара маҥнайгыттан үлэлээн Ол гынан ба Владимир Федоров олох аҥардастыы соһон барда. Дэрэ да Ньургун утары албастаан быаны сүүрэх курдук балаһыанньата үөскээри гынна. Ох, уонна Владимир Федоров үс дьоһун кыайыыта иһитистэ. Онтон Ньургун Лавров биир кыайыылаах, икки кыайтарыылаах өс торбос көрүҥүн түмүктээтэ. Кулун тардыы түмүктээтэ. Күөккэ киирдилэр. Дьэрэ ол кэмҥэ икки тустуу оскуолалаах уоттар тахханнар киирсэн эрэллэр. Кыһыл муннуктан Сэмэн Аммосов Чурапчы, күөх муннуктан алта көрүҥ түмүгүнэн үһүс миэстэҕэ испит Давыд Колесов. Мэҥэ Хаҥалас. Дэрэ Сэмэн атаакалаан хаҕалаата. Давыд Семен Аммосов атаакалыыр. Семен Аммосов атаакалыыр. Давыд Колесов көмүскэлэр. Семен Аммосов! Семен Аммосов! Чурапчы. Икки кыайыылаах, биир кыайтарыылаах төрдүс эргииргэ таххар. Оттон Давыд Колесов Кулун тардыы көрүҥүн түмүктээтэ. Дара старт барылынна. Антон Тойтоно батакалыр. Ок да Антон олох күүскэ соһон барда. Уонна бу көрсүүгэ кыайыны диэн үһүс кыайыыта хурунар Эҥсиэли хочотун баатыра Антон Тойтоно. Онтон Алексей Ефимов икки кыайыылаах, биир кыайтарыылаах төрдүс эргииргэ Үс эргиир кэнниттэн Дьэрэ, Түһүлгэҕэ Байбал Друзьянов уонна Сэмэн Аммосов Семен Аммосовтуу икки Чурапчы уолаттара, Сылаҥ ыччаттара Бу бүгүҥҥү Уолаттар бэс буолан хаала сылдьаллар, иккиэн биирдии кыайтарыылаахтар. Манна кыайтарбыт да биэс кыайыы шкутуна биниэхтээх уопсай Аммосовтуу Павел Друзьянов күрэхтэһии хаамыытыгар. Дьэрэ, старт бэрилиннэ. Хада, Семен Аммосов балаһанньаны бээтин диэки ылла. Бастакы стардылла. Ол гынан Байбал тутта. Дьэрэ да! Байбал тутар, Сэмэн атаакалыыр. Сэмэҥҥэ олох кыра хаалан турар. Быатын сүөрэ сатыыр. Кэбистэннэр. Байбал көмүскэнэр, хэмэ атаакалыыр. Дere dere dere dere. Dostlar olup кэбистэннэр. Да-да, түһүлгэ үрдээн хаһытыыллар, уолаттар ыалдьаллар. Байбал Друзьянов алта көрүҥ кэнниттэн 14 кыайыы школаах этэ. Билигин манна кыайтарар түгэнигэр 5 кыайыы шкотуна билиэн сөп. Дьэ да, Хэмэл олох бэрт кыра хаалан турар Хэмэҥҥэ. Байбал Друзьянов! Үрдээн тактиканы туһанан ыраас кыайыыны этистэ. Уонна Сэмэн Аммоһовы күрэхтэһииттэн туоратта. Павел Друзьянов! Лера старт бэрилиннэ. Владимир Федоров атаакалыыр. Алексей тутар. Ол гынан манда Владимир күүскэ соһон эрэр. Өссө дьоргойдуур. Алексей көмүскэнэр. Уонна Владимир Федоров төрдүс кыайыытын урунна. Уонна кулун тардыыга Владимир Федоров, Антон Тойтонов Павел Друзьянов хааллар. Үһүө буоланнар. Надя билигин... Онон да билигин даҕаны кулун тардыыга ким бастакы иккис үһүс миэстэни ылара быһаарыллыбакка турар. Уолаттар үһүөн мэтээл кэттилэр. Ол эрэн оттон бары үрдүкү үктэлгэ дьулуһар дабайар уолаттар. Дьэ старт барылынна. Уолаттар олох Биир саамай сүрүн хапсыһыылары турар. Ол курдук Владимир Федоров Ньурба уонна Антон Тартанов. Уонна Владимир Федоров! Күөх Ньурба Боотура! Түһүлгэтигэр махтана сүүрэр. Олох дьоһун кыайыыны ыстаабат түргэн кыайыыны орунна. Антон Тойтонов күрэхтэһиитин түмүктээтэ. Биэс эргииринэн билигин Владимир Федоров уонна Байбал Друзьянов киирсиитин көрүөхпүт. Дьэ билигин Владимир Федоров биэс биитэ быраттах. Түһүлгэҕэ Владимир Федоров уонна Байбал Друзьянов киирсиилэрэ. Владимир манна кыайар түгэнигэр кулун тардыһыытыгар бастыаҕа. Иккис Антон Тойтонов буолаҕа, үһүс Байбал Друзьянов. Онтон Байбал кыайар түгэнигэр да Түргекитлер очко аахсыыта буолуоҕа. Владимир Федоров. Чурапчы бөҕөһө Павел Друзьянов. Тара старт берилинна. О, Владимир Федоров! Владимир Федоров! Улун тардыыга тэҥнээҕин булбата Ньурба Ньургуна Владимир Федоров уонна сэттэ көрүҥ түмүгүнэн 21 кыайыы очколанна. Онтон Байбал Турганов үс кыайыы очкотун эбинэн сэттэ көрүҥ кэнниттэн 17 кыайыы очколаах лидер. Онон дьэ билигин Кыайыылаахтарга итиистин эҕэрдэ игиниктэр Павел Друзьянов, Алексей Ефимов, Владимир Федоров. Лааҕын көтөхтөм. Ахсыс көрүммүт биһиэхэ хаҕалынан арар ох саанан ытыы. Дмитрий Петров, Давыд Колесов, Павел Друзьянов, Алексей Ефимов тахханнар бастакы серияларынытан эрэллэр. Серияҕа аамай элбэх очко алта очко. Ол эбэтэр куобах биир, кус икки, тииҥ үс. Ол кэмҥэ Павел Друзьянов биир очкону уһурунна. Оба! Дмитрий Петров эмиэ биир очкону уһурунна. Бастакы ох диэтем, очко Павел Друзьяновка биир очко. Павел Друзьянов биир очколанна. Үһүс секторга ох диэн буолла. Төрдүс секторга Дмитрий Петров биир очко. Дьэрэ, салгыы көрөбүт. Ханнык баҕарар Манна ханнык баҕарар фигураны тыахха бэрээдэгинэн. Ханнык баҕарар фигураны табыахха сөп. Ок, дьэрэ. Алексей Ефимов икки сытыытын ытта. Оо, гол кэмҥэ Давыд Колесов биир очкону оһорунна. Павел Друзьянов икки очкону оһорунна, үс очколанна. Дмитрий Петров, оо, иккистээн куобаҕын тапта. Дьэрэ судья Куобахпыт иккитэ табылынна. Иккис кус, икки очко. Давыд Колесов биир очкону биллэ. Үс коха куобах биир очко. Төрдүскэ куобах Хуох, төрдүскэ хуох. Дьэ уолаттар үһүс ытыылара. Дмитрий Петров, Давыд Колесов, Павел Друзьянов, Алексей Ефимов. Та билигин Дмитрий Петров, Давыд Колесов бииргэ очколаахтар. Үһүс холонуу. Байбал Друзьянов үс очколаах. Судья свисток биэрдэ, көҥүл биэрдэ. Дмитрий Петров бастакынан ытар. Уонна Дмитрий Петров биир оскуола бастыы сериятын түмүктүүр. Алексей Ефимов таппата. Давыд Колесов киэнэ кыыл мүччү баран хаалла. Уонна Байбал Друзьянов киэнэ өрө көтөн хаалла. Онон бастакы серия түмүгүнэн Байбал киэнэ үс очко уонна Давыд Колесовы кытта Дмитрий Петров биирдии очколаахтар. Секторга Антон Тойтонов, Хэмэн Аммосов уонна Мирхатим Рахматуллин тахханнарытан эрэллэр. Бу кэнниттэн үс уол таххан ытыаҕа. Дьэрэ көҥүл биэрдэ. Көҥүл бэрилиннэ, уолаттар бастакы тыылара. Михаил Рахматуллин икки очкону оһорунна. Антон Кена өрө күөрэйэн барда. Икки очко Мирхатим Рахматуллин. Хух, очко хух. Үс сектор, төрдүс сектор сух. Дэрэ ол кэмҥэ Михатим Рахматуллин икки сытыытыгар таппата. Антон Тойтоновы көрөбүт. Оо, бары үөһэ өрө күөрэйэн барда. Сэмэн Аммоһап ытыта баар. Ух ты, биир очко. Ообаҕа тапта. Биирдии бааллаахтар. Бастакы секторга хух. Миркатим Рахматуллин икки Үс секторга бааллаах. биир очко. Семен Аммосов. Семен Аммосов биир очколаах. Антон Төрдүс секторга Тойтонов хух. икки ытыы кэнниттэн Баала ох. Дьэрэ көҥүл бардам. Үһүс ытыы. Антон Тойтонов, Сэмэн Сүрүн судья көҥүл биэрдэ. Мирхатим Рахматуллин. Мирхатим Рахматуллин икки школа бастыҥ сериятын түмүктээтэ. Саҕалаанньа көҥүл биэрдэ. Сэмэн Аммосов Антон Тойтонов ыталлар. Антон Тайтонов үс очколаах түмүктээтэ. Антон да биирдэ лидер буола түстэ. Ньургун Лавров, Владимир Федоров, Аркан Максимов тахханнар ытан эрэллэр. Команда бэриллибитэ. Көҥүл биэрдэ. Ханныгы баҕарар ыталлар көҥүл. Баҕар эн бастаан тииҥтэн саҕалыаххын сөп, Архан Максимов диэн сыыһа көттө. Владимир Федоров Ньургун Лавров ытыыларын көрөбүт. Оо, да-да, биир даҕаны табыы суох, бастакы кэнниттэн. Бастакы барыларыгар суох. Дьэрэ, иккис ытыылара, иккис холонуулара. Дьэрэ, иккис холонууга көҥүл барда. Владимир Федоров! Оо, дьэ куобахпыт сири халты көтөн хаалла. Оо, Ньургун киэнэ тииҥ уонна кусиккардынан көтөн ааста. Субу тиийэр гынан баран хадьарата Аркан Максима бутарын күүтэбит. Оо, дөрө көтөн хаалла. Куобах Иккис көстөн холонуу. көттө. Да уонна билигин бастакы холонууну Иккис холонууга эмиэ түмүктүүр биир татабы уох диэн судья иһитинэрдэ. Салгыы уолаттар үһүс ытыыларын ыталлар. Дьэрэ үһүс холонууга кылыл барда. Оо, Владимир Федоров киэнэ кыл мүччү үөһэнэн бараалла. Нургун Лавров ытан эрэр. Оо, дьэ икки ардынан көтөн хаалла. Аркан Максимов киэнэ икки ардынан баран хаалла. Тан көһөн иһэн ба. Дьэрэ барда. Дэрэ, ол кэмҥэ Байбал друзьяна пытыыта сыыһа барда. Ефимов киэн эмиэ сыыһа барда, Дабыт киэн эмиэ арый сыыһа барда. Дмитрий Петров ытаран көрөбүт. Оо, тапта, ол эрэн өрө күөрэйэн таҕыста. Оноҕоһо. Туохтаан баран үрдүнэн кытта биир да Байбал Друзьяна биир баала бинэр. Оо, дьэ куһу таптыбыт даҕаны охтубата. Алексей Ефимов куһа уһуллубата. Таня Хужия туох диирин көрүөхпүт. Ох, да, Дмитрий Петров тииҥҥэ олох сиири халты көтөн ааста, Давыд киэнэ икки ардынан көтөн ааста. Бастакы сектор Ох, хоох, буолла. иккис сектор биир очко. Байбал Друзьянов төрт Үс очколанна. сектор хоох, Алексей Ефимов оноҕоһун бастакынан татта. Алексей Ефимов билин тииҥҥэ кыҥыр буолуохтаах, рискуйдаан көрүөххэ наада. Олох мэлийиэхтээҕэр. Оо, баар! Уонна үс очкону хурунна. Байбал ытта. Дара! Байбал икки баала биннах. Алта баалланна. Дабыт киэнэ хамнаата, ини судьуйа хайдах баһаарны ылынарын көрүөхпүт. Миэстэтиттэн хамнаабыт буллааҕыллар диэн этэ бэһэ. Оо, дэ кутурук кутуругунан көтөн хаалла Дмитрий. Бастакы сектор үс Кус очко. кутуругунан ытта. Мирхатим Иккис Рахматуллин потоктар. таҕыстылар. Иккис холонуларыгар. Мирхатим икки баалы урунна. Оо, Семен Аммосов үс очкону Семен урунна. Аммосов үстээҕи тапта. Антон Тойтонов биир эбиннэ. Ерем. Антон түөрт балланна. Иккис сектор икки очко. Мирхатим түөрт очколанна. Үс сектор үс очко. Төрдүс сектор биир очко. Дьэрэ. Сэмэн Аммосов улахан булдун ылла. Билигин арый кыраларга түһүнүөхтээх. Кыра баалы биэрэр, ол эрэн оттон Дьэрэ иккис холонуу барар. размерынан улахан. Билигин Мирхатим араас катами ханаабар тииҥи бултуһара буолуо. Онтон Сэмэн куска түһүнэр буолуохтаах, Антон куһуттан тииҥиттэн дьэ хайатын таба ытарын көрүөххэ. Мирхатим киэнэ сыыһа барда. Сэмэн Аммосов киэнэ өрө көтөн хаалла, Антон Тойтонову күүтэбит. Һуу, Антон киэнэ тииҥ иннинэн көтөн хаалла. Дьэ эрэ, уолаттар ох саа көрүҥүн түмүктүүр ытыылара. Оноҕоһу бастакынан Мирхатим татта уонна тапта! Рахматуллин Үс Мирхатим. очкону эбиннэ, кини уопсайа сэттэ очколанна. Байбал Друзьянов алта очколаах. Сэмэн биэс очколаах. Сэмэн алта очколанна. Антон Тойтонов түөрт очколаах турар билиҥҥи туругунан. Оо, уонна кус Дьэрэ, тойсун үрдүнэн көтөн судья. ааста. Антон Тойтонов түөрт Рахматуллин очколаах Мирхатим түмүктээтэ. үс очко. Мирхатим Рахматуллин күрэхтэһии лидерэ Биир буолла. очко Семен Аммосов. Ааҕыбытынан Мирхатим Рахматуллин Амма Баатыра ох саа көрүҥэр бастаата. Сэттэ очколаах. Оо, Ньургун Лавров киэнэ кус кутуругун аннынан көттө. Аркан Максимов ытарын көрөбүт. Аркан киэнэ өрө көтөн хаалла. Владимир Федоров куһу тапта ол гынан баран хамныырын хамнаан баран куспут Дьэрэ бастакы суллубата. холонуга ким да табыта суох диэтэ. Дэрэ иккис ытыылара серияҕа үс ытыыттан биири ыттылар. Ньургун Лавров бастакынан оноҕоһун татта. Оба! Оҕунна! Куобах баар биир очко. Владимир Федоров киэнэ сыыһа көттө. Аркан Максимов өрө көтүтэн кэбистэ. Онон дьэ бу серияҕа турар уолаттарга, лидердарга Дьэрэ бастакы икки сектор суох. биир баллаах Үс сектор суох табыта. тахха кэлэр. Төрдүс сектор биир очко Ньургун Лавров. О, Владимир Федоров! Үс балл бар! Тииҥ охтубата! Ньургун тииҥэ охтубата! Аркан Максимов ытарын күүтэбит. Дьэ Владимир Федоров манна ыксаллаах түгэн быһыы-майгы буолан ылбытыгар тииҥин сулларан үс баалы уһурунна уонна биэс иһигэр киирдэ. Сахалыы үгэһинэн кыайыылаах мүһэтин Владимир Федоров тутта. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ оттон бүтэһик тохсус көрүммүт саҕаланан эрэр Миркатим Рахматуллин Амма уола сэрэбиэй түмүгүнэн бастакы барар чиэстэннэ. Ким? Алтыс диэтилэр дии. Миркатим Рахматуллин бу тоҕус томтор күрэхтэһиитигэр көрүҥнэринэн ситиһиилэрин кэпсиир эбит буоллахпытына кини Бэрэмэдэйдээх сүүрүүгэ үһүс бочуоттаах миэстэни ылары ситиспитэ. Мас рестлиҥҥэ ахсыс, тутум эргииргэ ахсыс, 400 метрэ сүүрүүгэ төрдүс, үс төгүл үскэ алтыс, хапсаҕайга тохсус, кулун тардыһыытыгар ахсыс, Ох саанан ытыыга бастакы. Онон дьэ билигин кини бэрэбинэ сүгүүтүн саҕалыыр. Тохсус төгүлүн ыытыллар тоҕус томтор бүтэһик көрүҥэр сэрэбиэйи тардыыга хаама дьоллоох бастакы ыһыыбыран тардан бэйэтэ бастакынан барар чиэскэ тиксэн сылдьар. Ол кэмҥэ Мирхамтим Рахматуллин бэрэбинэни сүгэн хааман кылбаннатан барда. Кини уопсай очкота Тоҕус, аҕыс көрүҥ кэнниттэн Кэлэ Төртөн сэттэ кыайыы оскуолаах Амма ааттааҕа Мирхатим Рахматуллин биэс миэтэрэни хааман тиийдэ. Биэс миэтэрэни эргийдэ. Төттөрү тиийдэҕинэ 100 метр буолар. Дьэ уонна уол хайдах эрэ ылбыт да дэмэн ыһыктыбат. Хааман иһэр Аргыйаҕа Окса кыайыылааҕа. Бэрэмэдэйдээх сүүрүү үһүс миэстэлээҕэ. Аҕыс көрүҥ кэнниттэн дьэ 105 киилэлээх бэрэбинэни көтөҕөн хааман иһэр. Мирхатим Рахматуллин. Рахматуллин Мирхатим. Уонна аргыый баран иһэр, атаҕын таҥаһыгар борсовка кэппит 100 метрэ баар. Дэрэ-дэрэ-дэрэ уол эргиэригэр аргыый аҕай. Бэрэбинэ күүһүнэн эргиэр. Сүүһү аһары түстүбүт. Уонна да баран иһэбит. Дьэ, илиитин араарыма диэн Денис Заболоцкай сүбэ ама тириэрдэр. Уонна уолга хаһытаан ыһытаан биэриэххэйин. Дьэрэбилиин спортсменнар харыстаналлара уһуох түмүктүүр көрүҥ онон дьэ ким төһө кыахтааҕынан бараллар. Дьабар Ахматуллин Мирхатим көрүллү курдук уол олох бэрэбинэ сүгэн баран хаста уох инники түһэ турда. 105 метрэҕэ 10 метр хаалла. 105 метрэ чугаһаата. Дьэрэ Уонна дьэ уол 105 метрэни ылла. Салгыы барабыт. Уонна салгыы 105 метрэни аһары түстэ. Дьэрэ! Уол ырыхата. Эйдиитигэр! 105 килэлээх бэрэбинэ уол сүгэн 165 метр буолла. чугаһата. Дьэрэ! 170 метр бар. Дьэ уонна аргыйа уол туох баар характерын холбоон баран 170 метр хас буолбутун көрүөхпүт. Мирхатим Рахматуллин Аммалуха! Тоҕус томтор тохсус төгүлүн ыытыллар күрэҕин кэлэн сырдаппытыгар киэргэппитигэр барҕа махталбытын тириэрдиэххэйин уонна уолга инникитин ситиһиини баҕарыаххайын. Сэрэбиэт түмүгүнэн иккис нүөмэри тардан ылбыт Дмитрий Петров Бүлүү Боотура бэрэбинэтин өрө көтөҕөн таһаарда. Дмитрий Петров бэрэмэдэйдээх сүүрүүгэ сэттис, мас рестлиҥҥэ тохсус, тутум эргииригэр иккис, 400 метрэ сүүрүүгэ сэттис, үс төгүл үскэ тохсус, хапсаҕайга алтыс, кулун тардыһыыга Онус уонна ох сааҕа ахсыс миэстэлэнэн баран дьэ уол бэрэбинэтин ылан аргыый аҕай хаамыытын саҕалаата. Дмитрий Петров оттон кэнники ыһылларга Дыгын оонньуута буоллун, Дыгын сүүмэрдиир күрэхтэрэ буоллун тааска, кумахха өрүү инники күөҥҥэ сылдьааччы уоннаттан кэлиҥҥи сылларга Дьулустаан Ноговицыҥҥа Таас Боотурга хааман чугас сылдьыбыт боотурунан кини этэ. Былырыыҥҥы Бүлүү Боотурун оонньуутун кыайыылааҕа быйыл илин эҥэргэ кэлэн тоҕус томтор оонньууларын боруобалыы сылдьар. Таас Боотур Дьулустаан Ноговицын кэнниттэн наар иккис миэстэни ылар уол. Бэрэ да бэрэбинэ арыы көтөҕөргө атын соҕус буолааччы. Уонна уол аргыый хааман баран иһэр. Онно дьэ кини 80 метраҕа чугаһатта. Дмитрий Петров, Владимир. Сүүс метраҕа чугаһатта Дмитрий Петров. 100 метрэ баар. Уонна дьэ уолар гыйаҕа эргийэн бара турда. Эргийэн түһүннэ. 110 метрэ баар. Дьэ уол холку билигин да холку бэлэмнэн олох хамсаппат үрдээх дьүдүйдэ баран иһэр 120 метрэ кэллэ. Көрдөххө аргыйай хамар уган баран кыаҕын сүтэрэ илик. Киһи ыарырҕаттаҕынан бэрэбинэ киһини хамсатан киирэн баран Да-да-да, 105 метраҕа чугаһатта Дмитрий Петров. Дмитрий Петров бэрэбинэ үрдээх кыахтаахтык тутан хабан иһэр. 105 метра баар. Метрэ. 105 метра баар. 200 чеки эрэлээхтик. Уонна да Миркатим Рахматуллины ситэрэ бэрт кыра хаалла. Миркатим 174 метра диэни ааспыта. Миркатимы иһиттэ 100 оҥҥа чугаһатта. Дэрэ 190 метра бар. Кыта кыта 200-ка тиэрдиэххэ. 200-ка тиэрдиэххэ. 200 метра бар. Дэрэ уонна ок дэрэ да. Манна маспытын коннөрүөхпүтүн наада буолла. Ол биир саннытыгар көһөрөр, көрүөххэ. Оо, көрөн кэбиһин да, уол иккис саннытыгар көһөрөн салгыы хааман барда. Дьэ Бүлүү Боотура Дмитрий Петров. Уол саннын улархан мисте уанна ылай битер хаҥас өттүгэр уларханнаан бу бара турда. 205 метра чугаһатта, 230 ааста. Дмитрий Петров, кайгин Дьэ манна бити бу тоҕус томторонньугар Афанасий Сивцев диэн биир дойдулаахпыт билигин суол кыттыылааҕа манна дойдутун мир Хас метр буолла? 205 диэн. 205 ааста. 270 метр баар. 280 метр буолла. 300 метр чугаһаан эрэр. Кыта кыта Диматынан ис. 300 метрга бэт кыра 5 метр хаалла. 300 метр баар. 300 метр. О, комедия ханнысы улардан эрэр. О, көрөн кэбиһиҥ, Дмитрий Петров! 310 метр буолла хаампыта. Дьэ, уолаттарга үрдээх үрдүк планканы биэрэн эрэр. Дмитрий Петров! 304 метр буолла. Ох, Сэдэрэ 304 тахха метрэни эргийэн Дмитрий Петров тоҕус көрүҥкэннэ тоҕус томтор тохсус төгүлүн ыытыллар түһүлгэтигэр түмүктээтэ уонна дохсун ытыс тыаһын көрөөччүлэртэн ылар Бүлүү Боотура Дмитрий Петров. Спасибо. Дьэрэ ол кэмҥэ Владимир Федоров баран эрэр. Владимир Федоров аҕыс көрүҥ кэнниттэн 27 кыайыы школа. Дара Владимир Федоров Ньурба Ньургуна барда. Киирсиитин саҕалаата. Былырыын Владимир Федоров бэрэбинэ көтөҕүүтүгэр иккис миэстэлэммитэ. Бу диэн оттон тугун өйдөөбөппүн, метрэтин ол гынан баран Владимир Федоров иккис бочуоттаах миэстэни ылбыта, Антон Тойтонов бастаабыта. Уонна да 105 метр диэки дьулуһан хааман бара турда. Бу былырыҥҥы биэриигэ тугун суруйбатах эппиттэ да. Метр этэ. Тылбынан эппиппин баҕалаах маннык таххар гынах. Иккис. Антон Тойтонов. Үс Андросов. Дара Владимир Федоров 105 метраҕа тиийдэ. 105 метраҕа тиийдэ. Кини иннигэр Миркантим Рахматуллин уонна Дмитрий Петров бааллар. Дмитрий Петров көрдөрүүтэ 304 метра, Миркантим Рахматуллин 175 метра. Владимир Федоров билигин Миркантим Федорова аастаҕына биир киһини иннигэр түһэр. Ото бу тоҕус томтор оонньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа Любомир Николаев 405 метрэттэн тахханы баран рекордолохтоон турар. Онон да бэрэбинэ 405 метрэ дьиэх диэтэххинэ манан аҕай дьыала буолбатах, күүстээх-уохтаах Любомир Николаев 14-18 сыллардаахха тоҕус томторго оонньууларын кыайыылааҕынан таххыбыта, ону таһынан кини үрдээх элбэхтэ призер буолуталаабыта. 200 метрэ. 200 метрэ баар. 200 метрэ баар. Владимир Федоров иннигэр билигин Дьэрэ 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 аргыйаҕа тыына-тыына баран иһэр. Дмитрий Петров 304 метра 15 сантиметр көрдөрүүлээх. Чурапчы спорду сүгүрүйээччилэрэ Владимир Федоровка олус үчүгэйдик истиҥник ыалдьаллар. Былырыын Владимир Федоров муҥутуур кыайыылааҕынан тахсыбыта тоҕус көрүҥ түмүгүнэн. Оксе дьарыда. Ой, да доҕор, саннытыбытыгар көһөрөөрүбүт. Түһэрэн кэбистибит Владимир Федоров тоҕус көрүҥү түмүктээтэ. Түһүлгэтигэр махтанар. Сүүрбэ сэттэ кыайыы скотугар төһөнү эбинэрин өссө сэттэ киһи хаамтаҕына билиэхпит. Үс көрүҥ спордун маастара. Владимир Федоров 200 көрдөн 1-2 метре, 1 метреттен тахха дуу, 1 метре иһинэн дуу көрдөрүүлээх буолла. Дьэрэ төрдүс кыттааччы Бэрэбинэ көтөҕүүтүгэр Сэмэн Аммосов Чурапчы сылаҥын ыччата Сэмэн Аммосов ахсыс миэстэҕэ иһэр биэһин икки кыайыы очукуолаах Сэмэн Аммосов бэрэмэдэйи бэрэмэдэйдээх сүүрүүгэ алтыс мас рестлиҥҥэ төрдүс тутум эргииригэр онус сүүрүүгэ онус үс төгүл үскэ онус хапсаҕайга төрдүс кулун тардыһыытыгар бэһис ох сааҕа үс бочуоттаах миэстэни ылбыта уонна да билигин уол 2017 сыллаахха көтөҕө сылдьыбыт Опа, дьарыда 2017 сылга көтөҕүллүбүт бэрэбинэ уларыйбыта. Бэрэбинэбит ыйааһына 105 киилэ диэн этэ. Судьуйалар этэллэринэн. Оттон икки мүнүүтэ сатаан ылбатаҕын судьуйалар бириэмэ холбоон тураллар. Икки мүнүүтэ сатаан ылбатаххына манна оттон. Ол эбэтэр бэрэбинэни кыайбатын Бэрэбинэни илдьибэтин диэн ааҕыллар. Дьэрэ хэмэн ылла уонна барда. Дьэ барда. Хэмэн Аммосов сылаҥ диэки барда маҕаайыттан. Онно да аргыый аҕай бэрэбинэни илдьэ барда. Дьэ да арыый уолбут татима Арыый даҕаны Чугаата Семен Амосов, Чурапчы уола. Тэтимэ бутаан. Ох, дьарада. Бар этэ. 70 метрын ылла. Уонна уолаҕа 10 метрын ылла. Көрөбүт. О, Сэмэн Аммосов. Сэмэн Аммосов түмүктээтэ. Тоҕус көрүҥү түмүктээн түһүлгэтигэр махтанар. Сэмэн Аммосов хас метрэн илдьибитин билин судьуйалар иһитиннэриэхтэрэ. Сэмэн үһүс төгүлүн тоҕус томтор оонньуутугар холонно. Ол кэмҥэ атах оонньуутун маастара Ньургун Лавров Чурапчы Одьулуун нэһилиэгиттэн төрүттээх Ньургун Лавров бэрэбинэни ылар. Ова, дьара Ньургун Лавров ылла уонна барда. Одьулуун чугас Маҕаайыттан онон Даргыйа бара турда. Бэрэбинэни уонна үрдээх хоргутук иннин Түүнэн кэбистэ. Ньургун Лавров алтыс миэстэҕэ иһэр. Ньургуата Хариутуга Саха Республикатын Төртөн тоҕус кыайыы оскуолаах аҕыс көрүҥ кэнниттэн Ньургун Лавров бэрэмэдэйдээх сүүрүүгэ иккис, мас тардыытыгар үһүс, тутум эргииригэр сэттис, сүүрүүгэ тохсус. Үс төгүл үс ыстаныыга төрдүс. Тыгар сэттис. Ох саанан ытыыга тохсус миэстэлэннэ. Оннуттан билигин биэһэн миэтэрэни ааста. Оннуттан аргыый аҕай хааман иһэр. Ньургун Лавров оттон бу тоҕус томторон ньууларыгар бэйэтэ холонон көрө сылдьар, сүрэхтэнэ сылдьар. Атах оонньуутугар спорт маастара Чурапчы Дьулуунун инникилээх ыччата. 100 метрэҕэ кэллэ. Сэмэн Аммоһабы иһиттэ биир дойдулааҕын. Дьэ, уол онно салгыы 100 метрэн аһаран баран бэрэбинэни уурда. Дэрэ, күрэхтэһиибит лидера 19 кыайыы очколаах Чурапчы чулуута Байбал Друзьянов Чурапчы Ыһылаҥын ыччата таххар. Байбал көрдөрүүлэрин кэпсиэххэ, бэрэмэдэйдээх сүүрүүгэ бэһис, мас тардыытыгар иккис, тутум эргииригэр бастакы, сүүрүүгэ бастакы, үс төгүл үскэ иккис, хапсаҕайга үһүс, кулун тардыһыыга үһүс, ох сааҕа иккис миэстэлэннэ. Оннуттан өскөтүн Байбал билигин икки киһини иһитэр түгэнигэр кини тоҕус томтор оонньуутун тохсус оонньуутун кыайыылааҕынан тахсыаҕа. Уонна 2022 ылбыт 2022 сылга ылбыт чөмпүйүөн куругар быйылгы түһүлгэ чөмпүйүөн курун эбиниэхтээх. Оннуттан бэрэбинэни ылла Байбал. Байбал бэрэбинэни ылан баран бара турда. 90 метрин ааһан 100 метрин ылла. Эргийэр уонна билигин Ньургун Лавров көрдөрүүтүн ааста даҕаны Байбал Оксе! Байбал Ньургун Лавров көрдөрүүтүн ааста уонна бэрэбинэтин быраҕан түһүлгэтигэр махтана үүрэр. Байбал Друзьяна! Икки төгүллээх тоҕус томтон оонньуутун кыайыылааҕынан таҕыста. Уонна түһүлгэтигэр махтанар. Уонна Байбал Туржановка бүгүн оонньуутугар ситиһиини баҕарыаххайын. Кини тус өйүүр спонсорынан Ночная охота маҕаһыын буолар. Уонна түһүлгэҕэ махтана сүүстэ. Байбал Друзьянов! Онон манна Аркан Максимов көрдөрүүтүн аахтылар. Ириэнэҕэ хара телефон булуллунна. Хаһай? Көрөөччүлэртэн Көрөөччү телефонуттан Дьэ Манна быраабылаҕа тиллибитэ сектор таһыгар бэрэбинэни бырахтын да ол онон ааҕыллар диэн онто билигин хас сантиметр буолбутун көрүөхпүт билбэккэ аһары таһыгар быраҕан истэ. Уонна биһиэхэ билигин икки спортсмен хаалла. Биир метрэ 10 сантиметр Архан Максимов көрдөрүүтэ. Биир метрэ 10 сантиметр диэн буолла. Онуттан хайдах да гынар кыах Архан эһиилги түһүлгэҕэ бэлэмнэнэ барда. Үрдүкү итиилэри баҕарыаххайын. Биһиэхэ билигин Алексей Ефимов барыаҕа, онтон былырыыҥҥы чемпион Антон Тойтонов, ол кэнтэ Давыд Колесов барыаҕа. Оттон манна билигин сүрдээх эмиэ интэриэһинэй түгэн буолан турар. Владимир Федоровы өскөтүн Давыд Колесов аһары түстэҕинэ, кини иккис миэстэҕэ таххан кэлиэн сөп. Онон дьэ билигин даҕаны туох да биллибэккэ турар. Алексей Ефимов аны буллаҕына Төрдөн кыайыы школаах, Давыд Колесов 33 кыайыы школаах, оното Алексей Ефимов эмиэ үс иһин киирсэ сылдьар. Онон билигин даҕаны интэриэһинэй, көрөбүт. Дьара Алексей Ефимов бу бэрэбинэни кытта билсиһэ сылдьыбыта, былырыын бэһис миэстэлэммитэ. Хас метрини илдьибитин бу диэн өйдөөбөппүн. Ол гынан баран сүрдээҕин элбэҕи хааман барбыта. Кэннитигэр Байбал Друзьянов, Айхал Бүртээһэп, Никита Татаринов, Дмитрий Ноев, Борис Дюшков курдук күүстээх боотурдары хааллартаабыта. Бу кэнниттэн биһиэхэ Антон Тойтонов таххыаҕа. Тугун көннөрөн баран билин хааман киирэн барда да саҕаланар. Саҕаланна. Алексей Ефимов аҕыс көрүҥ кэннинэн кэнниттэн төрдүс бочуоттаах миэстэҕэ иһэр. Кини көрдөрүүтэ бэрэмэдэйдээх сүүрүүгэ тохсус, мас рестлиҥҥэ сэттис, тутум эргииргэ үһүс, сүүрүүгэ иккис, үс төгүл үс ыстаныыга бэһис, хапсаҕайга иккис, кулун тардыһыытыгар сэттис, ох саанан ытыыга бэһис миэстэлэнэн баан дьэ билигин бэрэмэдэй ээ бэрэмэдэй диибин бэрэбинэ көтөҕүүтүгэр хааман иһэр. Дьэрэ Алексей. Чурапчы Хадаарыттан Бэһэн метраны эргийдэ. Чурапчылар Алексейга ытыстыйарга күйүөр күүс Билин даҕаны үчүгэй кыах баар. Уол баран иһэр. Дэрэ 200 Аҕыһын метраны барда. 209 метра бар. Уонна да 300 метра. 300 бэһини бардаҕына Дмитрий Петрович этиэхтээх. Уол барда. Туох баар ньоҕойун барда холбоон баран 300 метрын таһааран баран Алексей Ефимов тоҕус көрүҥ түмүгүнэн тоҕус томторон ньуутун түмүктээтэ. Уонна билигин түһүлгэҕэ махтана барара буолуо. Уол туох баарын суоҕун барытын уурда. Бэрэбинэни көтөҕүүгэ икки спортсмен хаалан туруутугар иккис бочуоттаах миэстэҕэ таххан кэллэ бу көрдөрүүтүнэн. Уонна түһүлгэтигэр махтанар Алексей Ефимов хоту-хоһуна. Вера уонна көрөөччүлэргэ илиитин биэрэ барда. Алексей Ефимов! Алексейга! Антон Тойтонов. Антон Тойтонов былырыҥҥы бэрэбинэ көтөҕүүгэ кыайыылааҕа. Антон Тойтонов баран эрэр. Давыд Колесов да билигин киниэхэ иннитигэр олох задача туруордулар уолаттар. 304 метрэ ытар. Алексей Ефимов көрдөрүүтэ 305 метрэ сүүрбэ сантиметр этэ. 305 метрэ сүүрбэ сантиметр барбыт. Нам бөҕө Антон Тойтонов турунна. Ол кэмҥэ былырыыҥҥы бэрэбинэ көтөҕүүтүгэр кыайыылаах Антон Тойтонов аргыый аҕай хааман сиэллэрэ хааман барда. Антон Тойтонов бу Намтан Эҥсиэли кубогын Кубога диэн сахалыы логуора күрэх муҥутуур кыайыылааҕа Антон Тойтонов биһиниитигэр 5 метрини ааста. 5 метрэ буолла. Антон бэйэтэ билигин Уолан спортивнай кулуубу төрүттээн Кэнчээри ыччаты кэлэр кэскиллэрбитин спортка угуйар чөл олоҕу көҕүлүүр Антон Тойтонов 200 метрэҕэ чугаһатта. Антон Тойтонов! Дэрэ тулуй диэн буолла. Ок дэрэ да. Уонна Антон Тойтонов тоҕус көрүҥ кэнниттэн тоҕус томтор оонньуутун түмүктээтэ. 200 метрэҕэ тиийбэтэ. 190 хас эрэ метрэ буолла. Мужьялар түмүгүн этиэхтэрэ. Антон Тойтонов түһүлгэҕэ махтана барда. Көрдөрүүтүн иһитиннэриэхпит. 195 метр ровно диэн буолла. Антон Тойтонов көрдөрүүтэ. Дьэрэ доҕоттор манна көрүөххэйин Давыд Колесов билигин Манан күрэхтэһиибит түмүктэниэхтээх уонна буолуохтаах. Онон Давыд Колесов тиийбитин түмүгэр Владимир Федоров үс очкону эбинэр эбит. Онон Владимир Федоров иккис бочуоттаах миэстэни ылары итистэ тоҕус көрүҥ кэнниттэн мин ааҕыыбынан уонна билигин Давыд бэйэтин бэйэтэ үһүс буоларын туһугар хааман кылбаннатан барыаҕа. Былырыын Давыд тоҕус томтор оонньуутугар бэрэбинэ көтөҕүүтүгэр төрдүс миэстэлэммитэ. Уонна Давыд Колесов аргыый аҕай хааман барда. Кини билигин Кини билигин 33 кыайыы очукуолаах иһэр. Хайдах да балаһыанньаҕа Владимир Федоров иккис миэстэни ылар эбит. Бэрэмэдэйдээх сүүрүүгэ бастакы, мас рестлиҥҥэ алтыс, тутум эргииргэ төрдүс. Сүүрүүгэ үһүс. Үс төгүл үскэ бастакы. Давыд Колесов. Үс төгүл үскэ бастакы, хапсаҕайга бэһис, кулун тардыһыытыгар алтыс, ох сааҕа сэттис миэстэлэннэ. Давыд Колесов биэһэ миэтэрэни аһары түстэ. Давыд Колесов. Секундана лабырагыма диир, баран истиир. Давыд Колесов. Давыд Колесов! 300. Үс бастыҥ иһигэр киирдэ. Дэрэбинэ көтөҕүүгэ. Үс бастыҥ иһэр киирдэ. 200 диэн ааспыта. Алексей Ефимовы кырдьыктаах. Алексей Ефимов көрдөрүүтэ 305 метрэ хүрбэ автоматор. Да, Давыд аргыйа хааман баран иһэр. 300 метрэҕэ чугаһатта. Давыд Колесов 300 метра. Оннуттан Дмитрий Петрова киритэр. Бар дьон көрөөччүлэр көрдөһүүлэрин толорон Давыд 300 метраны барыа диэн бука бары кэтэһэллэр, ыһытаан-хаһытаан иннин диэки кымньыылыыллар. Давыд Колесов! Иккис миэстэ 300 бэйэҥҥэ тиийдэ даҕаны бэрэбинэҕэ бастыыр. Давид Колесов! Уонна Дмитрий Петров иһиттэ! Дмитрий Петров ааста! Бэрэбинэ көтөҕүүтүгэр бастакы миэстэҕэ 300 метрэ тиийдэ! 400 метрэ барда уол! Бэрэ Давыд Колесов! Рекорд 400! Давыд Колесов! 306 тахха метрин еттем. Уонна уол тох паафанаатын ууран туран тохсус төгүлүн ытыллар тоҕус томтор оонньуутугар үс миэстэҕэ олох лаппааларда. Уонна түһүлгэтигэр махтанар Давыд. Эрэ Давыд Колесов көрдөрүүтэ 362 метр 5 сантиметр ити кыайыытынан кини Уопсай өскөтө 34 балл буолла уонна тоҕус көрүҥ кэнниттэн үһүс бочуоттаах миэстэни 34 очколаах ылар, онтон иккис миэстэҕэ Владимир Федоров таххар 31 кыайыы очколаах уонна Байбал Друзьянов олох эрэллээхтик тохсус төгүлүн ыытыллар тоҕус томторон ыыларын кыайыылааҕынан таххар. Көрүөххэйин уонна бараммыт наҕарааданы. Павел Друзьянов. Сана киирэр мин ирэхи төбөбөр сороҕор сөптөх сана ардыгар бассырыта Күндү көрөөччүлэр, тохсус төгүлүн ыытыллар тоҕус томтор оонньууларын кыайыылааҕа. Биһи иннибитигэр олорор оннуттан кини бу көрдөрүүтүнэн Любомир Николаевы кытта тэннэстэ икки кыайыы. Оннуттан уолбутун эҕэрдэлээн тураммыт хайдах күрэхтэһии ааспытын туһунан ыйыталаһыаххайын Байбал да бу уһун киэҥ кытаанах күрэхтэһии кэнниттэн кыайыылааҕынан таҕыстын оннуттан бастатан туран эҕэрдэ уонна санааҕын үллэһинтэ күрэхтэһии туһунан. Махтал улахан олох үчүгэй күрэхтэһии ааста үрдүк таһымнаах ыарахан тоҕус көрүҥҥэ күрэхтэһэр олох ыарахан. Отон бу туох курдук буолла миэхэ бүгүн оонньууларыгар кыттарбар стар курдук буолла миэхэ. Этэҥҥэ главное трамбата суох түмүктэннэ. Оттон бу холобура Бүлүү Боотура эмиэ буола турар, оннуттан арый Дыгын оонньуутугар сөп түбэһэр оҕус. Онон тоҕус томтор оонньуутун тугуттан хайдах санаана халайтараҥын талбыккыны? Оттон бу манна биир дойдулаахтарым ыҥырбыттара. Дойдубар кыттаҕын дойонтон ыҥырыыны ылынаммын кыттабын диэн эппитим. Сэппин биэрбитим, онно кэлэн кытынным. Да, онно то бэрэмэдэй сүүрүүтүгэр уонна бэрэбинэ көтөҕүүтүгэр эрэ миэстэ иһигэр киирбэтин уонна көрүҥнэргэр оттон үс иһигэр олордун, онно бэйэҥ хайдах туох хайдах анаала олороҕунуй дыгын көрүҥнэринэн ыллаххына. Оттон дыгын көрүҥнэринэн ыллаххата та эбиэххэ наада. Оттон үксүн бу тутуммар эҥин тугунан хайаатым соперниктар хайдах иһэллэрин көрөммүн. Ситэн бараҥын онну курдук бэйэбин тутун туттуннум. Бу бүтэһигэ бэрэбинэ көтөҕүтүгэр эмиэ кыайан оттон икки киһини кыайдахпына кыайабын диэн этэ. Ол иһин миэхэ ол Ырааҕы дьээһин буотах этэ. Главное, икки киһини кыайан бараммын уже кыайыылаах буолар буолуохтум. Тоҕус томтору кыайыы эйиэхэ Дыгыҥҥа бэлэмнэнии курдук хыналыгын дуу или бэйэтэ туспа улахан түһүлгэ Оттон бу билиҥҥи туругунан бэлэмнэнии курдук, старт курдук миэхэ бу тоҕус томтор. Хайдах турукка сылдьарбын биллим, көрдүм диэххэ сөп. Туох санаатын? Оттон көрдүбүт, өссө эбэр тугум элбэх эбит диэтим бэйэм өссө эбиэхпин наада. Легкая атлетикабын игин эбиэхпин наада. Барытын эбиэхпин наада. Бүгүҥҥү чемпионаттан көрдөхөтөн хатан эрэ быһын таһан тупсубут. Күстээх сбор аастыбыт. Ыам ыйыгар Баан Билискэ салатынан күстээх күҥҥэ иккилии дьарыкка хартыбыт. Ыам ыйын биир ыйы быһа. Онно бу онно туохпут күстээх дьарыкпыт түмүгэ буолла диэн этиэхпин сөп. Конкуренция күүһүрдэ күстээх этэ. Күстээх ото баллар этэ. Хайдах сена хайат. Оттон мені көрүннэринэн хайаабытым барытын. Төһө ньиэхэ сөп түһэллэр бу көрүннэр ньиэхэ сөп түһэллэр эбит атын дуу хайдах дуу. Оттон оттон түбэһэллэр диэххэ сөп. Оттон ыарҕатабын ити туох хорохторун. Өһөстөр босс бэриминэ көтөҕөтүн ыарҕатабын. Охун бэккеттин. Оттон охпун өссө бартын табыктаах настройкалаах киирбитим, тиҥнэрбин таппатым. Ол иһин өссө хайыахпыт, дьарыктаныахпыт. Онно маннык ыйытык тура холобура билин Любомир Николаевтыын көрдөрүүгүнэн тэҥнэстиҥ. Ону то куоһарарга эһиил тоҕус томторго бааргын доо диэн ыйытык. Пока ону хайаабаппын. Улаханнык эдэттэн эппэппин эһиил көстүө оттон. Эһиил Манчаарыйым буолар дии. Онно хайдах буоларыттан хайдах маннык бириэмэтиттэн көрөммүт быһаарыны ылыныахпыт. Дьэ оннотон бу эйигин өйүүр ночная охота тэрилтэҕэ уонна бу биир дойдулаахтаргар барҕа махтал тылларгын тириэрдиэх. Аха, бу табаарыһым бу поддержкатынан ночная охота күүс-көмө буолар миэхэ. Онно бу махтал тылларбын тиэрдэм этэ Чурапчы улуһун спорт комитетыгар биир дойдулаахтарбар барыларыгар улахан махталбын тиэрдэбин. Дьэ уоннаттан Дыгын оонньуутугар ситиһиини баҕарабыт. Онно оттон туруккун өссө тупсаран тиийэҥҥин үрдүк чыпчаалы дабайаргар. Махтал улахан. Күндү көрөөччүлэр биһигин нибитигэр хоту хоһууна Муома уола Алексей Ефимов турар онно иккис сылын субуруччу бэт кыра тиийбэккэ төрдүс миэстэҕэ таҕыста оннуттан бу тоҕус томтор күрэҕин туһунан туох анаалааҕын иһитиннэриитэ ылыаххайын. Алексей эҕэрдэ бу түллэҥниир түөскэр түөрт мэдээли кыбыппыккын былырыын аҕыйах этэ быйыл тупсардын онно тэһиил уже үрдүкү үктэлгэ үктэнэрдии сыаллаах оруттаа дьарыктанааммыта кэпсээ тоҕус томтор оонньуутун туһун. Та махтал та быйыл хатта эмиэ үсүгэр киирэрдии кэллэҕим дьигинэ. Оны эти бэһэ бастыыр же көрүммэр, бэйэм же көрүммэр. Комбайты комбайты охтан алдым. Роковое падение было Эти ол кэннэ вообще эме ыһыктар ыспытым. Бастыы көрүҥ үшүт барбатарынар ыһыктар идэлээхпин. Онтукпун эме көннөрөн атаан. Тайым бир хайдах да болдунча баар түһүлгэ биэрэ диэммин киистээм ди до конца. Тайым түөрт медаль кэллэ. Тэссе да үчүгэй буолуохтаа этэ даҕаны. Өссө туох барыта үстээх Онно туллаады. Эйилсе бэлэмнэнэн хайаан биэрэр ини диэн эрэнэн кэлэр инибит. Онно Алексей бу түһүлгэ эйигин сүрдээҕин уруйдуу айхаллыы көрсөр, инник публика эйигин уруйдуурун, айхаллыырын, эйиэхэ ыһытыылларын, хаһытыылларын, ыалдьалларын туох диэн санаалаах тураҕыный, онно көрөөччүлэргэ эмиэ иһитиннэр. Оттон бу биллэн турар хаамай улахан күрэхтиибит дыгын буолар дии. То онно пока тиийэ иликпин, ону улаханнык чувствую иликпин диэххэ сөп. Бу тоҕус томтор оонньуулара бэйэтэ эмиэ туспа ауралаах эбит, атмосфералаах эбит. Наши көрөөччүлэр олох заряжайдыыллар аҕай эбит. Хаҥа билэн кырдьык эбэр киһи дьоҥҥо күүс эбэр эбит. Оннук курдук. Эһиилэссе. Өссө бэйэм көрдөрдүм быһыылаах. Эһиилэссе үчүгэй бэлэмнээх кэлиим диэн. Этэҥҥэ буоллаҕына. Тиийэн кэлиим. Кытаат онно эйиэхэ ситиһиини, утумнаах дьарыктаныыны уонна эһиил хайаатар даҕаны бу манна үрдүкү үс үктэргэ хайаатар да көрүөхтээхпит. Эһиил көрсөхпүт. Да, махта. Бааммыт. Да, күндү көрөөччүлэр, оннуттан бу курдук биһиги икки күннээх тыҥааһыннаах күрэхтэһиини устуубут түмүктэнэр. Ол курдуктан быйылгы түһүлгэ бастыҥ боотурдарын ааттарын дорҕоонноохтук ааттаатыбыт, үрдүк үктэлгэ үктэннилэр, уруй айхал дэстибит. Оннуттан бу тоҕус томтор оонньуулара эһиилги юбилейнай онус оонньууларыгар өссө көрсүөхпүт. Саха спорда хайда турдун, саха многоборьета өссө үрдүк таһымҥа таҕыстын. Онно бу биэрии тахсарыгар күүс-көмө өйөбүл буолбут Ночная охота маҕаһыын тэрилтэтигэр биһиги эмиэ Үүнүүнү, сайдыыны баҕарабыт, бу курдук спорду өйүү туралларыгар улахан махтал. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбититтэн, сурутааччыларбытыттан көрдөһүөхпүтүн баҕарабыт, аллараа санааларгытын үллэстиҥ, уолаттары өйөөҥ, спорду өйөөҥ, уонна таныскы биэрилэргэ көрсөххө диэххэ.